أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسول الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Ko n faaɲolu, n baaɲolu, n bariŋolu, n kotoolu, ali be yaŋ fo la n ma le bii wo kay. Sewo siifaa meŋ be n na, fo ŋa kontondiroolu ke foloo, ŋa naa na Gambia diŋolu tentu. Gambia, ala baraka. Gambia, ala baraka. Kabiriŋ Basse ka taa CRR North, CRR South, fo a ye funti North Bank kaŋ, a ye naa funti LRR kaŋ, ka funti West Coast kaŋ, ka funti KMC kaŋ, ka funti Banjul. Tooɲaa, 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 ali mu foroolu le ti. Haa. Gambia, ɲiŋ bee fuwaaree, ɲiŋ bee fentaŋ. Ɲinnu le ka raŋ lopitaanoo to, ɲinnu le ka kidney problemoo soto, ɲinnu le ka high blood soto, ɲinnu le ka taa dialysis la, ɲinnu le ka bula sareetoolu kono i la musoolu ka tara tiŋo la. Wallahi Gambia, ali ye ali faŋ kanu le. Nte a koyita n ma le ko Gambiyanoolu moo te i neenee noo la kotenke. Haa. Ŋa n faŋo la commando je, n faŋo dooma Honorable Mamadou Sabally. Ŋa a je a be CRR. Aniŋ n na kansuloo Sow, n na chairmanoo. Ŋa i musiŋo be kuma la. Fuloo, mbitaŋ fuloolu mammanta. Non, non, kunuŋ diyaata le. KMC, Bukar Boo be kosi la, Tantaŋo be kosi la, kuwo bee siifaa bee, a bee le mu Yankuba Dabo. N ko wo le ye a tinna n maŋ music samba naŋ, mennu keta programoolu, denkiloolu mennu laata n maŋ i play, because niŋ ŋa a play KMC, i si a fo n laata Talib kaŋ. Niŋ ŋa a play West Coast, i si a fo a doomaa le Yankuba. Niŋ ŋa a play Banjul, i si a fo a la musoo le Rohey Malick Lowe. Silaŋ Muru Lamin Sanneh, i si a fo a doomaa le mu. N jaahalta, n kumata saayiŋ, n batu ŋa Bajinka naati. Baaba la dimbaalu, ŋa ali tentu. Ŋa ali tentu. Bari bii alitolu ko dalasi 10o, i maŋ ɲaŋ na wo le joo la. Bari Adama ite ɲinata ko turokoolu bi naa la waatoo miŋ na, ali le Talib joorindaa la, ali le KMC joorindaa la le. Adama, i be dookuwo le ke la. Adama, na stadiumoo tiɲaata. Adama, stadiumoo tiɲaata. Kunuŋ ali taata muntolu to, Buffer Zone. Ali a jiibee, kunuŋ mu Workers' Day le ti Gambia kono. Miŋ ye a balafaa wara. Workers' Day a ka ke stadiumoo to, Independence Stadium to. Moolu ka taa wo le to. Bari i naa a jiibee kunuŋ Gambiyanolu la Workers' Day, i maŋ a ke noo Independence Stadium faŋo to, i taata a ke muntolu to, McCarthy Square. Tractor to, moo te bori la noo wo kono, i be bori la keɲoo le kono. A balafaa warata Gambia. Workers' Day, kunuŋ, a keta muntolu to, McCarthy Square. N baadiŋ Gambiyanoolu, niŋ ɲoŋ balafaa le be keriŋ. Niŋ i ye a tara Minister Bakar Badji, aniŋ kunuŋ Sir Omar Faye, ko Sir Omar Faye loŋ baŋ, m maŋ a loŋ fo jamaa loŋ, Konte, I don't know. Baawo wo be marariŋ ntolu la stadiumoo la jaŋ ne. A ye miŋ ne ke wo to aniŋ feŋ. Stadiumoo ye naŋ a tiɲaata, mismanagement. Mismanagement le keta stadiumoo to. Assalamu alaikum, Odi Boy for UDP 100%, m be ali bee kontoŋ na alitolu la, aniŋ ali kontoŋ seneŋo, ali niŋ ali baadimmaa loŋ Odi Boy. N ko n si naa finti doroŋ, ka n na sewo daa tandi Gambia diŋolu la, minnu ye a loŋ ko kunuŋ i fintita. I niŋ kayiroo fintita, i niŋ kuluwo fintita. N baadiŋolu, i taata i la moolu faasaa, i ye daalaa duu i ye minnu ye a loŋ ko i jikita wolu la ko i si i la siiraŋo win. Bari n baadiŋ Gambiyanolu miŋ naata n jaahali, n baadiŋolu, Gambia, special Gambia. Alifaalu be n bulu le. N naɲolu aniŋ n faaɲolu. Bari n naata UDP n koolu jiibee, i ye minnu bee ke la chairmanolu ti aniŋ i la meewolu. N naata i je, i bee taata i wuluulaalu le yaa, i duwaata i ye. Wuluulaa, moo i ɲanta yaakaari la i la wuluulaa la le, bari i maŋ ɲaŋ na yaakaari la jalaŋo la. Niŋ a je Adama Barrow niŋ a la moolu be wo le ɲaama, anduŋ meŋ niŋ i la wuluulaalu je. Yoo, miŋ naata n jaahali jee baake, n baadiŋolu, Janniŋ before nomination o, n ka moo doolu moyi i ko Talib mu foreigner le ti. Bari n baadiŋolu, kunuŋ ali bee ɲaa ye Talib je le, a taata a baamaa yaa, a ko a ye n naa duwa n ye. N be miŋ ɲini kaŋ fo n si a soto. Too miŋ te jee noo tu Ala bulu. N na Talib naa wuluulaa je le de. Haa. N baadiŋolu. Bari n naata moo doolu moyi, wolu be diyaamu la i faŋo ye doroŋ, like Bakso wolu doolu, Mbemba wolu doolu, m buka a loŋ wolu ka miŋ fo Gambia diŋolu ye, aniŋ Adama Barrow miŋ taata a siita Buba Zone to ka diyaamu. N baadiŋolu, ali a fo Adama Barrow ye ko niŋ a ye ali kumandi, ali be campaign o la, waraŋ ali be nomination o la, ali a fo a ye ko a ye a la moolu promote, a ye a la moolu waafi. A ka naa ka bula moolu la ka kajafiroo ke. Woto Adama ka miŋ fo a daa la, ka a fo ko kamfaa toolu le wolu ti, nte ka a je Adama le be kamfaariŋ. Adama le be kamfaariŋ UDP kamma. Baawo moolu niŋ i maŋ lafi i la, ite nte moolu ti, i te i saŋ na noo, i si minnu saŋ noo, minnu ye a loŋ ko i maŋ tara patiolu kono. Bari real UDP nkoo miŋ ye a loŋ ko a la pati kanu, Adama i niŋ kodoo te loo la wo ɲaadaa to, a ko i ko hiŋ, a be bunne la wo kodoo la faŋ. Keebaa mu horomataa le ti. Baawo Adama, ite faŋo le niŋ alifaa horoma nuŋ jaŋ, i ye a buuɲaa. I ko i la alifaa le mu. Bii Adama, i ka dindiŋolu bula, i ka bula wolu la. Ite Adama fanaŋ ka naa, i ka bula wolu la. Adama, Ala si i dooyaa. Adama, nte ko Ala si i dooyaa. Baawo Ala, wo le ka keebaayaa dii moo la. Niŋ atolu ko Ala le ka mansayaa dii moo la, bari Ala le ka keebaayaa fanaŋ taa ka a dii moo la, because ate le i niyo futandi wo dulaa to. Woto i maŋ ɲaŋ noo maarii fanaŋ dooyaa la. Adama. Adama, politikoo ka moolu bula. Adama, bankoo samba kuu baŋ, niŋ i ye bankoo samba, a maŋ jari moolu ka be, i ye a je le bii, niŋ i ye a je bii, moolu be rally kaŋ Talib kooma miŋ ye a loŋ ko, i niŋ Talib maŋ tara pati kiliŋ. Bari i ye Talib faasaa, because of muŋ ne mu, a ye KMC le ɲaa fita. Moolu la tundoolu to, nunto, mbalitoo, a ka tara jurumariŋ koona wo koona i taata jee, fo labaŋo i ka muŋ ne loo jee, i ka boodoo le loo jee, i ka a ke jee no dumping. Bii i buka wo je KMC kono. Because muŋ ne mu, moo bee ka ɲaamoo londi i la koridaa kono fo niŋ motoo naata i ye a dii i la. I ye taa fayi. I ɲanta miŋ dii la i la dalasi 10ŋo i ye a joo. Bii atolu ko dalasi 10ŋo, wo le maŋ ɲaŋ na joo la. Kay Ibrahima Khalilullah. I niŋ baara, i niŋ baara, i saama, somandaa ɲaadi, kopo. I be fayindi. Ok. Kay neejo, neejo. N ko naa ko jali Talib duŋ be suu la. Talib duŋ be suu la, wo ye a kata le de. At least wo fele, Ala ye wo saa siŋ fuloo la le. A be dookuwo la Gambia. Bari Bakso te feŋ ne ke la niŋ a maŋ ke ka wuliyaa fo le mu, a ye feŋ soto. Haa, a keebaa baa. You know? Bari bunkoolu ɲanta feere ke la ɲiŋ na kuwo la le. Ŋa bari bunkoolu ɲanta feere ke la ɲiŋ na kuwo la le de. Hasidoo lom de. Ɲiŋ. Odi Boy. N ye ali bee kontoŋ, daa baalaŋ Sonkoɲolu, n ye ali bee kontoŋ. Odi Boy, daa Bakso la kuwo to hasidoo, haa. Wo niŋ i ye a moyi hasidoo, hadamadiŋo miŋ ye a loŋ ko hasidiyaa, hani niŋ a ka diyaamu, a ka finti a la diyaamoo to, Odi Boy, that's Bakary Jaiteh, ɲe, ɲe, ɲe. No, m buka understand. Ɲiŋ ye hatred meŋ soto Ousainou Darboe aniŋ UDP, that boy in Talib. Aniŋ Talib baamaa. No, Bakso ɲolu faŋ ka kuma faŋo bondi moo faŋo daa kono faŋo, a buka beŋ doroŋ. Wallahi billahi. Adama, ŋa a je ko saayiŋ i fanaŋ keta mansamoo mutalaa le. Abdou Njie, ɲiŋ mansamoo faa le. I bambaŋ de. Ite le maŋ soofaa Gambiyankoolu ye, bari Gambiyankoolu ye soofaa i ye ne. Gambiyankoolu ye keloo meŋ ke i la mansayaa la, i nana taa kela koteke duniyaa kono. Bari ka jutu Gambiya diŋolu la, ka Gambiya diŋolu koŋ, ka Gambiya, Adama Barrow diŋ baari musoo be tiya yele waafoo la, Talib niŋ Kunjaŋ na wo dingira. A ye mini supermarket o meŋ la ali maŋ a je. Adama Barrow baari musoo be Kallaaji Johnson o to. A be tiya yele waafoo la. A ye motoo meŋ saŋ a ye fo ali maŋ a je, a ye kodoo bo mintoo? Adama Barrow 2021, biriŋ i ye a ɲininkaa, a la account meŋ ye a loŋ ko banki kiliŋo ko, banki de, 200 million. 200 million. A ko wo le be jee. Million 100, a ye kodoo bondi mintoo? Atolu be siiriŋ, ali niŋ konkoo, ali niŋ mindoo, ali niŋ kurantayaa, ali niŋ jiintayaa, ali ka a faasaa. Ala faasaa baraka baake. Ala baraka Ajja Sukaina kaŋ. Ala baraka Ajja Yamu Ndaw Yabu. Aji Yamu Seka, ali niŋ baara. Gambia UDP alifaa Lansong Konteh naata ka ali kontoŋ, ka ali tentu, ka ali jayi. M be Majanko Sonko kontoŋ na. M be Majanko Sonko kontoŋ na Sika. M be Sarana Jambe kontoŋ na Sitanunku. M be Karafa Jabaŋ kontoŋ na Alibarari. Aniŋ Kiyaŋ bee, aniŋ Ɲoomi bee. Hey, ali n kana ɲoo feere, n ko ɲoo feeroo labanta tuluŋ ɲooloo danta tubaaɲoo fatamaa la. Ŋa kendiŋo moyi a be diyaamu la. A ko, Bakari Baaji, wo le be kaɲee la, bari n ko karte fayoo le ka naa. Haa. Haa. N na musoo le ɲiiɲaata i la musoo ti laawaatoo. Haa. Ali n ka, KMC-nkoolu, a ko, ali daa diyaamoo la, ntolu ye diyaamu ali ye de. I ka ntolu meŋ baaneŋ, ali ntolu bula ŋa diyaamu ali ye. Haa. Nte Lansong Konteh meŋ ka m baaneŋ. Ali baanendirilaalu, ali tenteŋ baanendiroo la, ali kana i daa. Adama Barrow ko, mennu ka sii ɲaa le ka m baaneŋ, a maŋ nte malu, a maŋ sila. I ye m baaneŋ i ɲaa la dulaa doolu to, waatoo n lafita i ye ke mansa ti. Bari i maŋ a je koteke, i ye moolu bula i ka m baaneŋ. Bari Alamaa, Ala ye n sawoo loo n ma. Ala wo Maarii, Ala ye n sawoo. Bayiri i ko i ye n na saayiŋ kalimoo mutoo ke. I ye feŋka muta. I ko i ye Karamoo Siise fanaŋ muta le. Haa, Adama, i be bularoo ke la le. Adama Barrow ko, mennu ka naa ka a fo i ye moolu muta ko, wolu nte. Haa, i ye Alieu Kora muta, a maŋ ke daliili ti. I ye Karamoo Siise muta, a maŋ ke daliili ti. I muta de, kana i bula. Mennu ka a fo i ye i muta ko, luŋ meŋ bee ite maabo la, Ala niŋ Kiilaa be seedeyaa ite ye a kalamuta. Bari Ala le mu mansoo ti. Adama Barrow ko, i ye nte baaneŋ ite la kuwo la le fo duniyaa bee ye a fo. I kana m baaneŋ i ɲaa la koteke, i ko Lansong Konteh mu diŋ kuruŋo le ti, moo fuuriŋo le. Fo moolu ka baanendiroo ke ka a ke i baadiŋolu ye, ko nte faa ka meŋ ke, nte faa ka taa i ye a seedeyaa noo le. Ali Kiyaŋ ɲininkaa ka bo kuruŋ koto, ka bo kuruŋ koto la, wo ye naki Pakali Baa la. LRR bankoo, ali ɲininkaaroo ke jumaa le mu Alhaji Kanjura Sonko ti, Ndeniyaŋ. Fakoli Kumba aniŋ Fakoli Daaba. Niŋ i ko a ye Sonko Bankira, i maŋ a fo Ndeniyaŋ, ate alikiyaama niŋ a be kiitii la. Nte faa le mu wo ti. A ye meŋ kata Gambiya ye. Nte mama ye meŋ kata Gambiya. M be ali kontoŋ na, m be ali tentu la, n naata futa ali ma bii somandaa, ka a yitandi ali la ko alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Meŋ mu ntolu la dewoo ti ŋa wo soto le, n na moolu bee nominate without problem. Alamaa Ala ye ali joo, Sido Touré, a baraka baake, ali niŋ baara baake, UDP Finland chapter, m be ali bee kontoŋ na, nte Lansong Konteh le. N kontaanita le, wo le ye a tinna kunuŋ muumee n maŋ diyaamu. Because n kontaanita le fo n sisoo faata tep. Labaŋ m buka lafi la kuma fo noo la. Because ŋa hadamadiŋolu maaɲaa le je. Ala baraka baake Momodou Sabally, Ramu Sabally, ali niŋ baara baake, m baamaa Jakong Fofana, ali niŋ baara baake, m baamaaɲolu muumee, m bariŋolu, n na buuɲaa moolu, aniŋ Gambiya diŋolu bee, Usain Dabo, i niŋ baara baake, Aja Mayindur, Aja Sali Dabo, aniŋ Aja Madame Job, ali teerimaa, ali niŋ baara baake, ali niŋ baara Gambiyanoolu, m be ali tentu la, m be ali jayi la, Honorable Mamadou Sane, ali niŋ baara baake, Honorable Mamadou Sane, Honorable Kemesen Jambe, ali niŋ baara baake, Honorable Amadou Sane, nde Sane, Sane Bala, bari Adama ko, m be yaamari la fata Usaini Dabo ma. I ko, Usaini Dabo taata, ate, ite wo pension ne, ata Adama ko, Adama ko, i ɲaa loo la presidentyaa kaŋ. You are leader of the Gambia. Ntolu maŋ i bula competition na, ye Adama Barrow ye a ke, Adama ko, n ka malu, we are same. If you are speak, people same. M be ali kontoŋ na, m be ali tentu la, m be ali jayi la, n naata a yitandi ali la ko, alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tentoo be mansoo ye. Ala maŋ maabee la karte fayoo la. Ala maŋ moo kende maabee la. M be n na dimbaalu kontoŋ na, Jontaŋ Njaay, m be ali kontoŋ na, aniŋ moolu muumee bee, m be ali kontoŋ na, Alamaa Ala ye an joo Masire Saɲaŋ, n na Kiyaŋ Kene Banko, m be Birikama daa Silaame, ali niŋ baara baake, aniŋ Birikama bee, aniŋ m Baa Buute, m be i kontoŋ na baake, m Baa Buute i niŋ baara, m Baa Buute, m Baa Buute i niŋ baara. I niŋ baara, Ndey Maroŋ, I niŋ Baaraŋ Deemaroŋ, i niŋ Baaraŋ Deemaroŋ, i niŋ UDP bee, i niŋ UDP faaraato muumeo bee, i niŋ i baa aniŋ moolu bee, i niŋ Baa Buute aniŋ moolu bee Birikaama, ali niŋ baara baake, ali ye a kata Gambiyankoolu. Yanks Dabo, thank you very much. Ali niŋ baara. God bless everybody. Assalamu alaikum. M be ali kontoŋ na, m be ali kontoŋ na Kiristanoolu aniŋ Misilimoolu, m be kumoo daŋ na jaŋ ne, Ala maŋ maabee la waati doo la. Ali niŋ baara baake, ɲoominkoolu muumeo bee, ali niŋ baara baake, moo buka karteo fayi ɲiŋ kamma ko, kaari kunciliŋo, i ka karteo fayi bankoo le ye. Kiyankoolu, m be atolu le wuluuta, i wuluudilaalu mu ɲiŋ dinkiraa ti. Kiyankoolu niŋ ɲoominkoolu, kiyankoolu ali ye a kata. Kabiriŋ kuruŋ koto, kabiriŋ kuruŋ koto, fo i ye naki Sandeŋ, fo i ye naki Kayafula. M be ali bee tentu la. Haa, ka bo Kayafu, wo ye naki kuruŋ koto la. Dandaŋ na saatewolu, Bateeliŋ, Tankulaari, Keemooto, Jooli, wo ye naki wo dandaŋo la, wo ye taa fo a ye naki Mandina la, fo a ye naki kuruŋ koto la, fo a ye taa Bankuliŋ-ɲolu, Jiisee-ɲolu, wo ye naki fo a ye finti koteke, Jammaari-ɲolu, Tabafulandi-ɲolu, wo ye naki fo a ye taa koteke a ye futa Jaataba la, a ye futa this place, i ka a fo jee ɲaadii. Kiyankoolu, ali la karteo tuta ali bulu. Kiyankoolu, ali la karteo tuta ali bulu. Kiyankoolu, ali finta, ali ye taa karteo fayi. N ko ali ye a je le meŋ be keriŋ. Nte Lansana Sonko le ka diyaamu ali ye. Moo maŋ siyaa nte ti Kiya, wuluuta jee le. N diŋolu bariŋolu mu kiyankoolu le. Ɲoominkoolu, ali finta ali ye taa karteo fayi. Ɲoominkoolu, ali finta ali ye taa karteo fayi. Ali kana ɲiŋ juubee ko, nte mu kaari le ti, nte Gambiya bee maŋ meŋ loŋ jee, ŋa wo le loŋ jee. Alaaji be saaniŋ karteo fayita, a ka sii fayi le. Gambiya karteo, ali kana karteo sii fayi. Ali kana Gambiya tiɲaa, ali kana Gambiya tiɲaa. Nte be siiriŋ, m be duniyaa arijana le kono. Wo le ye a tinna niŋ ŋa Gambiyankoolu la maaɲaa moyi, haa, ntolu ye kaari le loŋ, ali Gambiya maakoyilaa londi, ali Gambiya maakoyilaa, ali karteo fayi a ye. Ɲiŋ mansakundaa meŋ be ɲaato, i be kodi domoolu la, n na lopitaanoolu tiɲaata, n na dindiŋolu i be i deport la naŋ, luŋ wo luŋ niŋ, ɲiŋ mansakundaa. Luŋ wo luŋ i be n na dindiŋolu deport la naŋ. Nte be tubaabuduu jaŋ, nte be ɲiŋ saatewo meŋ kono jaŋ. Fondinkewolu be a katoo kaŋ, Gambiya fondinkewolu be a katoo kaŋ. Gambiya fondinkewolu le ka a kata. Bari Gambiya fondinkewolu la sondomoo maŋ tenkuŋ. Mansakundaa be moolu kii la i nooma, a maŋ ke moo kote le. Mansa faŋo la interest ka Gambiya diŋolu deport naŋ. Jee, wo baalu meŋ ye i la sanoolu bo tuloo to, ye i la niisoolu bondi kooroo to, ye i la kene kenseŋolu waafi, ye juloolu taa, ye i diŋolu samba, ye Adama Barrow ko ɲaa kaate je la tubaabuduu, pour ate la interest. N na musoolu be faa la lopitaanoo to, n diŋolu be faa la, n barindiŋolu be faa la, n na feŋo bee be ke la lopitaanoo to, a be tiɲaa la. Ayiwa, ali ali balafaa ali faŋ ye. Adama Barrow maŋ ali kanu. Adama Barrow ɲanta Bakary Badji jii la KMC nkoolu la le baŋ, pour taalu bee ye bo jee? Adama Barrow ɲanta feŋke fayi, Ibu Faye dii la Banjulunkoolu la le baŋ, ka Yaya Jammeh, ka Rohey Malick Lowe bondi jee? Adama Barrow, a ɲanta feŋke, Sidi Cissé samba la le baŋ, ka taa a londi Yankuba Dabo fee? Hee, a tooɲaa, a tooɲaa, a tooɲaa, masiiboo boyita le. Masiiboo boyita le, bari Alamaa Ala ye a sooneeyaa. Kombo Kunjuuri saatewo bee, m be ali bee kontoŋ na, m be Jamanjeelu kontoŋ na, m be Tanje bee kontoŋ na, m be moolu bee kontoŋ na, m be Gambiya diŋolu bee kontoŋ na, Gambiya musoolu. M be Tujereŋ bee kontoŋ na. Tujerenkoolu, ali niŋ baara. Tujerenkoolu, ali niŋ baara. Tujerenkoolu, ali Saɲankoolu, ali niŋ baara. Kafu Bayo, Ibunu Bayo, Modun Kom, Ibrahima Jabaŋ, Safiyatu ɲolu, Safiyatu, Aja Safiyatu, ali niŋ baara baake, Lansonko be ali kontoŋ na. Kadi Bobu, ali niŋ baara baake, Kadi Yabu, ali niŋ baara baake. Fa Danfa, m be i kontoŋ na, Aisa Danfa, m be i kontoŋ na, m baamaa Matida, m be i kontoŋ na, Matida Danfa. M be ali kontoŋ na, Gambiya diŋolu, m be ali kontoŋ na, m baaɲolu, m be ali kontoŋ na baake, Aja Binta Drame, Kombo Lameŋ, Aja Binta Ture, Kombo Daranka, Keba Kinta ɲolu, ali niŋ baara, Faa Lansonkoɲolu, Lansonkoɲolu, Imaame Sonkoɲolu, ali niŋ baara. Gambiya musoolu, ali niŋ baara. Tankulaari musoolu, Njaay Manankaasiɲolu, ali niŋ baara, ali ye a kata, karte fayoo kara koteke, mee waya karte fayoo, ali kana ɲina. M be ali tentu la, Gambiya musoolu, m be ali tentu la, Jombi Njaaɲolu, m be ali kontoŋ na, Alaay Dembaɲolu, m be ali kontoŋ na, Tankulaari fondinkewolu, a niŋ a middle ageolu, m be ali bee kontoŋ na ciyaŋ bankoo muumeo bee. Allahu akbar. Moo kayandee Alla. Wo le ye a tinna n ka ŋa ɲaa ciyaŋ ɲoomi la. Nte mu dinkiliŋ baafula le ti, m be Rohi Maliki Loo kontoŋ na, m be ali kontoŋ na, m be m baariŋ musoolu kontoŋ na, m be Gambiya diŋolu bee kontoŋ na. Ali niŋ baara, ali niŋ baara, ali niŋ baara, ali niŋ baara Gambiya diŋolu. Birikama saatewo bee m be a bee kontoŋ na. M be Birikama saatewo bee kontoŋ na. N ko, ali ŋa finti ŋa kartewo fayi, karte fayi luŋo, ŋa kartewo fayi Yankuba Daabo ye. Yankuba Daabo, ŋa Gambiya musoolu sika ŋa i kara feema, aniŋ Gambiya fondinkewolu, palaasoo ɲiŋ be mura naŋ jee. Rohi Maliki Loo, kii, maa fo noo, Taalibe Bensuda, ali be dookuwo meŋ na, ali ye mura a kaŋ, ali ye a ke. Ali ye mura a kaŋ. Landing Sane, Landing Bojang, ali niŋ baara, aniŋ Fode Danjo. Ali kana keloo ke ɲiŋ kamma ko, nte ka kaari le faasaa. Ali ka la, wo mu banku tiɲaa le ti. Adama Barrow ŋa a sika le luŋ meŋ m be a ke la jee. Adama, m be a ke la jee. Yaya Jammeh ka n ɲini le ko kono puru ka n faa. I maŋ Adama Barrow fanaŋ je. Moolu ka a je ko saayiŋ moo mutoo ke. Kambiyankoolaa ko, ali ye, Bob Marley ko, you can fool people sometime, but it's not everybody, it's not always fanaŋ. Adama ko, meŋ niŋ keta wolu keta le, 2021 karte fayoo meŋ keta ko, a keta Gambia bee, komeŋ niŋ moo be siinoo la, bari a be siiboolu la, a ɲaa be meŋ na, a ye a miira nuŋ tooɲaa nte, a naata bara. A ye a loŋ ko wo le Adama, Gambiyankoolu ye i je le. M be ali tentu la kabiriŋ Koyina fo Kartong. Baa karafuloo muu bee. M be ali tentu la kabiriŋ Koyina fo Baara tatoo bala. Baa karafuloo bee la. M be ali tentu la, m be ciyankoolu kontoŋ na. Ali ye a kata ŋa ali je le. Badibunkoolu, ali ye a kata ŋa ali je le. North Bank muumewo bee, ŋa ali je le. Basse muumewo bee, CRR, URR, ŋa ali bee je le, ali la keekuwo, Alamaa Ala ye n so kayiroo la. Bari Adama ko, maafoo te kuŋo, i ye kodoo meŋ soto a kaaɲanta le. I ka a tiɲaa ɲaameŋ, wo nte ka meŋ. Gambiya musoolu ko, Gambiya musoolu ko, Gambiya musoolu ko, ali ŋa balafaŋ fayi. Niŋ i ye a moyi a faata, moo faŋo bii, a ka a la musoo, a ka a kumandi, a ka a fo a ye ŋa n daha wuluwo la. Niŋ diŋ fula be i bulu. Because Adama loota le a ko Gambiya diŋolu meŋ faata wo maŋ feŋ sii. Moo keme aniŋ feŋ wo le faata ɲiŋ lopitaanoo to. A maŋ cuŋ feŋ na fo negligence, aniŋ no medicine, aniŋ no dokitaroolu ye booro jooraŋolu dookuwo noo, i maŋ jooraŋ soto. I ye a loŋ n ka wo bee bula le ko negligence. Mansakundaa ɲaa kaasi, mansakundaa ɲaa kaasi lopitaanoo la, i be politikoolu niŋ kodoolu nooma, ali ko, ali ka wo mansakundaa le murundi jee. Ali kana ali la kodoolu sika, ali ka a dii wolu. Foloo foloo ali a juubee, Sirifo Sonko ye meŋ ke, aniŋ Adama Barrow denta ye meŋ ke KMC, West Coast. Waati wo waati, Sirifo Sonko maŋ feŋ ke, bari Adama Barrow ye Sirifo Sonko faasaa, Sirifo Sonko fanaŋ ye Adama Barrow faasaa, bankoo la kodoo ka a talaa. A be seneyaa la. Wallahi ko la joŋ misiliŋo. Taalibe Bensouda be dookuwo meŋ na, Adama ko a be wo le tiɲaa la, aniŋ Rohey Malick. Bari Banjulunkoolu, m bokk yi waa Banjul, yéen ñoo ko moom Banjul, but ñun ñoo bokk Gambia. Yéen waa Banjul, bu leen toppa ku buggul liggéey, ku buggul liggéey. Rohey Malick Lowe liggéeykat la, Rohey Malick Lowe njàmbaar la. Rohey Malick Lowe, boor yépp lay seet, Banjul yépp lay seet. Kii, déedéet. Rohey Malick Lowe, maa ngi leen jox Rohey Malick si yéen waa Banjul, seen loxo bi. Yéen Banjul, soo leen jox Ibou Faye, loolu kañ, loolu du affaire kenn, yéen seen affaire la. Adama Barrow fu ngi buka, faninka ya haalis. Haalis Gambia lay toppa. Billahi, wallahi, tallahi. Waa Banjul, soo leen bugg jokkoo suñu municipal council si Adama Barrow, du affaire kenn, seen affaire la. Maa ngi leen di gërëm. Aji Yam Seka, Aji Yam Ndaw Yaabu, Adja Soukaina Ka, ak waa militant UDP. Waaye boys yi jàmbaar la, girls yi la jàmbaar la, UDP fu youth si jàmbaar la, jàmbaar la. Ali niŋ baara UDP la fondinkewolu, musoolu niŋ kewolu, ali niŋ baara. UDP la keebaalu, middle age olu, musoolu, ali niŋ baara Gambiyanoolu. Ali ye a kata. Nte le mu Lansonko Njeri. Kunuŋ n jusoo le niyelaata le fo n jusoo faata n kono. N na mobayiloo faata fanaŋ, n buka diyaamu, niŋ n ko n be doo bondi la a ka kuma le wir wir. N naata mobayiloo faa le foloo. Haa, bari ali ye a kata, ali ye kutu kata laa a kaŋ. N be UDP la alifaalu kontoŋ na Kemeseng Jammeh, Alhaji Mamadou Sane, Ala maŋ bee so la jaati kendeyaa la. Alhaji Mamadou Sane i niŋ baara, Yusufa Cham, ali niŋ baara, Falan Sonko, ali niŋ baara, Karafa Sonko, i niŋ baara, Mamadou Sabally, campaign manager, i niŋ baara baake, Karimu Touré, Allahu akbar. Mamadou Sabally, ali niŋ baara, Mamadou Sabally, ali niŋ baara. Useni Dabo, ali niŋ baara, Useni Dabo, Kamara Ba, i niŋ baara baake. Kamara Ba, Ala ye ali joo niŋ i la kuruu bee. N be UDP TV media, n be ali bee tentu la, n be ali jayi la. N tuloo be ali la, ali be meŋ na, Alamaa Ala ye ali joo Gambiya diŋolu. N be ali kontoŋ na, n be Honorable Umar Keba Mass kontoŋ na Ciyantankulaara aniŋ baariŋ musoo. Aniŋ Matu Adam, aniŋ Gambiya diŋolu muumoo bee, aniŋ ɲoomi lameŋ, Karamoo Maro niŋ a la tiimoo, Binta Jaaju ɲolu, Sadio Touré ɲolu, Youth Boys olu, Sidi Dabo America, aniŋ Lamin Dabo ɲolu, aniŋ moo koteŋolu bee muumoo, Gambiya diŋolu mennu be looriŋ duniyaa fannaa bee la. N be youths olu kontoŋ na, n be Tankulaaru youths olu kontoŋ na, ɲoomi lameŋ youths olu, n be Sanunku bee kontoŋ na, n be Tubaakolom bee kontoŋ na, ali jammudu, n be ali kontoŋ na, wo ye naa ke fo Alibadaara Pakaawo niŋ Pakaawo Baa, n be ali bee kontoŋ na, n be Bakalaari kontoŋ na, Madina, Neema Kunku, n be ali bee kontoŋ na, Saakeboya, Killeya, n be ali bee kontoŋ na, wo naa Pakaawo niŋ Pakaawo Baa, Alibadaari, Sika, n be ali kontoŋ na, Jurunku, Killeya, a bee, Sancaba, n be ali kontoŋ na, Jufure, n be ali kontoŋ na, Bantankiliŋ, n be ali kontoŋ na, ɲoomi lameŋ, n be ali kontoŋ na, Tubaakolom, n be moo bee kontoŋ na, nte le mu Lansonko Njeri. N ko atolu le mu Bakari Baaji londi. Atolu le mu Juma Salla londi, fayi le mu baŋ. Alitolu, moo wo moo londi i la kandidatoo bula noo ma i ye kartoo fayi a ye. Ntolu la kandidatoo, Yankuba Dabo le mu, Talibe Bensuda, Kombo kono, Banjunu, Rohi Maliki Lo. Kiyaŋ, Jaara Landin Sane. Badibu, Ɲoomi, Lamini Bojaŋ. Fode Danjo. Ɲiŋ doo meŋ be Janaŋ Mawoloŋ. CRR. Bari n be meŋ fo la ali ye ko a tambita le, wo bota Gambiya le koteke. Adama Barrow, moo wo moo niŋ be dookuwo la duniyaa kono, Adama maŋ lafi wo la, wo ye Gambiya dookuu. Gambiya moo wo moo ye a koŋ, Adama Barrow le ye Gambiya koŋ. Moo si Talibe Bensuda bondi jee, Bakari Baaji meŋ ye Gambiya la, Gambiya bee, stadium kiliŋ ne be a bulu. Bakari Baaji maŋ soŋ ka a dookuu, a ye n na kodoo bee pasari pasari. Aniŋ Ibu Fayi. Ŋa a miira Ibu Fayi le mu Banjul. Moo si la Gambiya sika yaadu wo bulu, Gambiya la KMC, aniŋ Gambiya la Banjunu. Ŋa fo, feŋ ka, wo ye a fanda hande bari, ntolu si naa n na baŋ, Kombo diŋolu, ali niŋ baara. Ntolu si naa n na bankoo ɲiŋ kaŋ, ŋa a dii jumaa la koteke, feŋ ka Siise, Sidu Siise. Ntolu si n na patiye, n na bankoo, West Coast kaŋ ŋa a dii Sidu Siise la. Bari West Coast nkoolu, ali niŋ baara baake West Coast diŋolu, aniŋ West Coast siilaalu, ali niŋ baara ali ye a kata. West Coast diŋolu, aniŋ West Coast siilaalu, ali niŋ baara ali ye a kata. Ka bo Kallaaji, wo ye naa ke West Coast danta daameŋ. Ali niŋ baara, ali la bankoo, ali lafita ali la saamali la. Ali kana kuu kote jiibee, ali kana patii juubee. Ali ali la bankoo, ali a bondi. Ali ŋa n kuŋolu boyi, ali ŋa n ɲaa wulindi santo ŋa n na bankoo dookuu. Kambiyankoolu, ali ŋa n na bankoo dookuu, n kana Adama Barrow juubee. Mennu bee ka wuuri Adama noome, bee be kunkiliŋ miiraloolu. Adama Barrow, i si Talibe Bensuda niŋ Bakari Baaji faliŋ. Ali kana wayi, ali ɲiŋ bula wayi. Ali kana na maani kesoo niŋ suunoo fayi ɲoo kaŋ. Ali kana na maani kese koyoo. Ali kana aniŋ suuna miraŋo londi. I be suunoo tuu ɲiŋ na le, i ye a koci, i ye a tuu, i ye naa a fee, i ye a tenteŋ, i ye naa a kuu kote ke, i ye a maani kesoo ka a fayi kareeroo le kono, i ye a tabi, i ye a domo. Talib Bensouda be Gambia kono, KMC kono le ɲaama. Bakary Badjie, a be le ko niŋ i ye suunoo, a kesoo i ye a kati naŋ faroo wuloo kono. I naata i ye a dii musoo le ko i ye a laa sura. A kankaŋo, a niŋ a feŋkoo, a tooroo warata baake. Bakary Badjie ye Gambia la stadiumoo, stadium kiliŋ, Gambia diŋolu foota a dookuwo la, fo ka taa katadanfoo la Maroc. Woyi ka taa katadanfoo la Mali. Niŋ i ye i samba Senegal i kate, ali maŋ balafaa ali faŋ ye Gambia diŋolu, Bakary Badjie, ali ye naa KMC sika, ali ye a dii a la. Fo moolu ka loo, moolu buka malu, i buka foroyaa tiɲaa, i ka a fo ɲoo ye ko, UDP-nkoolu ye KMC, i taata Kombo le, i ye moolu taa naŋ. A baraka, Ala beteyaata. Ntolu la moolu nominate taa banta saayiŋ. Ntolu buka feŋ batu fo karte fayoo, wallahi. A be seneyaa la. A be seneyaa la set. Julu jalaali woli kiraami. Adama ko, ntolu mee londi ɲiŋ kamma ko be fatanfansi ke la. Kaariɲolu, kaariɲolu. Biriŋ ite ɲanta loo la le, i la patiyo biriŋ i ye moolu londi. Ite ɲanta bankoo nationwide advice la meŋ na. Karte fayoo le be keriŋ, ali ŋa a taa kuu. Bari i Dabo, Adama Barrow, i Dabo ye Hussein Dabo nooma. Ndeysaan. Dooboo keemoo mamariŋo. Allahu akbar. Duniyaa. N ko, ala ali hakkiloo tu ntolu le taa. Lansonkoŋ kee le ka diyaamu. Meŋ wuluuta Kiyaŋ Tankulaari Kaanaa Kundaa, kuluuta Tankulaari Baroo Kundaa, taata meŋ ɲoomi la meŋ Sonko Kundaa. Adama ko, i ye a loŋ moolu ka meŋ fo a ye, m maŋ a fo i ye ko, ite nte president ti. You are a excellence. Bari meŋ niŋ ke nene bee nene wolu la. Ɲiŋ kodoo meŋ i ye a bee tiɲaa. Lopitaanoolu be jee maŋ booroo soto. Siloolu maŋ soto. Muŋ ne keta koteke, kuraŋo maŋ soto, jiyo maŋ soto, moolu ka taa 20 million KMC dammee ko be wo le ke la jee. A nafaa le ye, what profit you have? Ali si a loŋ ɲiŋ moo maŋ lafi ali la de. A ka ɲiŋ kodoo meŋ ɲika ka a dii moolu le la. Kombonkoolu, billahi, wallahi, tallahi. Fenka Sonko ye, Sirifo Sonko ye meŋ ke ali la. Kombonkoolu, Sirifo Sonko ye meŋ ke ali la. Sirifo Sonko ye meŋ ke ali la. Kombonkoolu, ali kana, because ali siiɲoolu, mennu bota naŋ santoo to naata, i ye ali maakoyi le, i ye a yitandi ali la ŋa kafu ɲoo ma, ŋa Kambiya dadaa. N ko, Mandinkoolu ko kee fula niŋ i ye i kali kaanaa la, kiliŋ ne ka a feɲoo taa, kiliŋ ne ka a feɲoo ɲimi. Nte Lansonkoŋ kee ko, tooɲaa, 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 tooɲaa. Kee fula niŋ i ye i kali kaanaa la, kiliŋ ne ka a feɲoo taa. Biriŋ dipitee karte fayoo siita, dasata, Husseini Dabo loota Gunjur, a ko, ɲiŋ kartewolu meŋ bi naa, ɲiŋ karte fayoo meŋ bi naa, itolu be i la kartewo konti la le. Itolu la kartewo faŋo le be a konti la. Wolu wo keta kuma jawu foo ti moolu fee. Ŋa moolu wuli jee mitinta, Lamini Kuyini Jammeh, aniŋ Demba Sabally, aniŋ i moo jamaalu, i taata beŋo le ko meŋ ye a tinna Husseini Dabo wo fo, Husseini Dabo ko a la patiyo, a la karte kesoo, meŋ fayita. Ali ko meŋ ye a tinna a ye wo fo, bari muŋ na biriŋ a keta i la kartewo maŋ a konti? Fo muŋ ne keta? Chairman, kansulooyaa siita, ŋa n na kartewo konti, a diyaata n ɲe ɲaameŋ, ŋa a kanta ɲaama, fo n futata kontoo ma ŋa a konti, meŋ ɲanta ke la a keta. Saayiŋ mewo karte fayoo le tuta jee. Kuma jamaalu be fo la, i ko, ŋa kendiŋo moyi, Jumaa Saaɲaŋ ne mu, a ko, UDP-nkoolu kijoo bota le, n be wo le lamoyi la teŋ. Kunuŋ nte maŋ kuwo bee lamoyi. Ɲiŋ suutoo la nte wulita ŋa kuwolu lamoyi. A ko, muŋ ne keta? A ko UDP-nkoolu silata le, i taata West Coast la moolu le taa, i naata i laa Talib Bensouda kaŋ, a ko Bakary Badji le be kaɲe la, Ala maŋ a karte fayoo kaanaa bayi. Ala maa kuu kana ke meŋ be karte fayoo baayi la. Ala niŋ kiilaa horomoo to. Ala niŋ kiyantankulaari saatewo muumee bee horomoo to. Ala niŋ ɲoomi Lamin Kaabi saatewo muumee bee horomoo to. Ala niŋ ɲoomi niŋ Jaara Teema Dankutoo horomoo to. Ala niŋ misilimeyaa barakoo to. Ala niŋ kiristaniyaa barakoo to. Ala niŋ denta meŋ na barakoo to. Tooɲaa fo be ke la, tooɲaa, i ko, musoo niŋ a kee ye ɲoo saba a la ko niŋ ŋa tuura niisoo saŋ, m bi naa siti la buntuŋ baroolu to. Musoo ko a te siti la jee, kewo ko a be a siti la jee. Bari muna niisoo le santa foloo, bari karte fayoo ka naa le. I ko, KMC-nkoolu ye moolu le taa naŋ West Coast. Ala wo Maarii Mansa Kallaŋkewo. Meŋ niŋ ka ke tambita le, wo bota le. Gambiyankoolu, m be meŋ fo la ali ye a loŋ ne baŋ. Ali a fo Adama Barrow ye ko, ŋa a ke n na president ti, His Excellence President Alhaji Adama Mahamudu Barrow, ate le mu Gambia la president, a ka a ke la a fo moolu ye ko, nte le mu ɲiŋ ti, nte le mu ɲiŋ ti, nte le ye a tomboŋ, nte Lansonko be wo moolu kono le, ka a tambindi. Karimu Ture be wo moolu kono le. Yusufa Caam be wo moolu kono le. Ibrahima Diba be wo moolu kono, Aji Yamu Seka, Aji Yamu Ndawu Yabu, Aja Sukay Naka, wo lelu benta, aniŋ Gambia la moo kendoolu, wo lelu ye tomboŋ ka a kalloo ka a fo moolu ye ko Useni Daabo ɲineŋ, Rohi Maliki Lo ɲineŋ, nte lem Buuri Baɲ, Adama ko a. I maŋ ɲaŋ na wo diyaamu siifaa fo la, Lansonkonkee ko, wo diyaamu siifaa nte daa diyaamoo ti. Your Excellence, President Alhaji Adama Mahamudu Barrow. M be meŋ fo la i ye ko a, ntolu ye tomboŋ ne mee koŋ. Mee koŋ, kana ntolu koŋ, kana Useni Daabo koŋ. Adama ko a, Useni Daabo maŋ ke kunta kiɲoo ti. Hani a maŋ ke alifaayaa ye wo siyama le. Ite te Useni Daabo taa, i te a kalifayandi noo la. I te Useni Daabo taa kalifayaa baliyandi noo la. Useni Daabo Gambiyanoolu le ye a tomboŋ, biriŋ i ye a tomboŋ, Ala la laɲinoo keta, i naata i ye a muta, wo sababoo sunteeta. Bari Adama ko a, think about i niŋ Useni teemoo be jamfariŋ ɲaameŋ ɲaama. I la nendiroo daabuloo bo tilindiŋ Useni Daabo la. I la nendiroo daa nte Gambia la UDP ti. Ite nendiri daa, wo nte Gambia la UDP ti, Useni. Adama, moolu kammalu le. Niŋ i be diyaamoo la, Gambia diŋolu kammalu, every genuine Gambia, the same if you are speak. Gambia diŋo diŋ niŋ Gambia diŋo le niŋ i diyaamuta a kammalu le. Because ite le mu n na excellence ti, bankoo la president. I ka i kumandi i ka kodoo meŋ tee ka a tiɲaa, i ka i kumandi i ka a fo i ye teŋ, teŋ, teŋ. Wo tuta i niŋ wolu teema. Bari Gambia diŋolu be i faŋ bulu le bii. Gambia diŋolu ye i faŋ soto le. Gambia diŋolu ye i faŋ je le. Gambia ye a faŋ je le. Moo te tuluŋ na moo la bii, wo tambita le, wo tiloo boyita le. A te ke la Gambia koteke ka tuluŋ moolu la. Nte Lansonkonkee le ka a fo. A te ke la duniyaa kono koteke ka ɲoo tuluŋ, i ko tuluŋ ɲooloo danta tubaaɲoo fatamaa talaalu. Nte le ka a fo i ye Lansonko, Adama, wo tambita le. A te ke la Gambia koteke. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Assalaamu aleykum, Gambiyankoolu, m be ali saama la, nte le mu Lansonkonkee ti. Assalaamu aleykum, m baadiŋolu, Lansonkonkee forum, Gambiya diŋolu, m be ali kontoŋ na, misilime kunda, Kiristan kunda, niŋ a ye a tara ite be sabatiriŋ Gambiya le. Ka bo Koyina, wo ye taa Kartong na. Ka bo Koyina, wo ye Naki Baara Tatoo Bala la. Gambia karafuloo be m baalu saama la, nte le mu Lansonkoŋ Keeti Dinkiliŋ Baafulaa. Ka naa futa ali ma ka ali kontoŋ ka a fo alhamdulillahi rabbil alamina. Tentoo be Mansoo ye. Alhamdulillahi rabbil alamina, tentoo be Mansoo ye. Kambiyankoolu, kunuŋ nomination keta kayira kono. Alhamdulillahi rabbil alamina, a banta kayiroo kono. Ala maa ɲuuɲoŋo siyaŋ siyaŋ na, Ala maa siimaayaa baa aniŋ jaati kendeyaa kafuta. Bari Gambiyankoolu, m be ali tentu la saana UDP-nkoolu, aniŋ mennu keta ali faasaalaa ti. GDC-nkoolu, m be ali kontoŋ na, aniŋ Bakiili la moolu mennu ye Taalibe endorse, Mama Kande, m be i kontoŋ na, aniŋ MC Kam Junior, m maŋ moolu bee loŋ mennu naata ka Taalibe endorse aniŋ UDP-nkoolu endorse, bari m be ali tentu la, m be Ala tentu la, m be m baamaa tentu la, m be m faamaa tentu la, m be m kuluulaalu tentu la, m be m kuluudulaa tentu la, aniŋ m be wuluudulaa tentu la, aniŋ m be Ala la mansayaa tentu la, Jul Jalali wal Ikirami, fa bi ayyi alai rabbikuma tukazzibani. Ya ma'sharal jinni wal insi, in istata'tum an tanfuzu la tanfuzu illa bi sultani. Fa'alun lima yuridu. Kullu man alayha fanin, yabqa Jul Jalali wal Ikirami. Mansoo meŋ a diyaata a ka a ke ɲaameŋ, aduŋ mansoo meŋ ye a loŋ ate le la mansayaa be labaŋ na, ate le mu Jallal Wahidu. M be ali tentu na, m be UDP-nkoolu tentu na, m be Gambia diŋo bee tentu la general. M be n na baadiŋolu tentu la. M be a fo la alhamdulillahi rabbil alamina. Nomination keta, problème maŋ naa, moo bee kontaanata kunuŋ UDP-nkoolu ali ye a kata. Gambia diŋolu, UDP-nkoolu, ali mu foroo le ti Lansonkoŋ Kee ko, a be ali la foroyaa tentu la, a be ali la foroyaa tentu la, a be ali la kantimmoo tentu la, a be ali tentu la, a be a baamaa tentu la, Rohi Maliki Lo. M be Banjulunkoolu tentu la, n naata m be KMC kontoŋ na. M be KMC bee tentu la, m be West Coast bee kontoŋ na, m be LRR bee kontoŋ na, m be LRR bee kontoŋ na, m be North Bank bee kontoŋ na. KMC, Rohi Maliki Lo, Talibeh Bensouda, Banjul, Lord Mayor, Rohi Maliki Lo, West Coast, Yankuba Dabo, LRR, Landing Sanneh, North Bank, Lamin Bojang, aniŋ Foday Danjo, aniŋ CRR, m maŋ wolu doolu la moolu too loŋ. Bari Gambia, UDP la candidate meŋ wo merendiŋ, niŋ ate loota chairmaniyaa la, aniŋ red mayoress, aniŋ mayoryaa, m be ali bee tentu la, m be ali jayi la, m be Gambianoolu tentu la. Nte le mu Lansonkoŋ Kee ti, ka bo Helsinki, ntolu la jaŋ 17 minutes after 5 o'clock, ntolu la jaŋ tiloo bota le. M be a fo la ali ye alhamdulillahi rabbil alamina. Gambiyankoolu, ali mu faasaarilaa le ti. Bari UDP-nkoolu, ali mu faasaarilaa le ti, ali mu foroolu le ti. Ali mu foroolu le ti UDP-nkoolu. Ali mu foroolu ti, Alamaa Ala ye ali so siimaa la aniŋ jaati kendeyaa. Pisaali kumoolu be fo la. Pisaali kumoolu be fo la. Yoo, assalamu alaikum. M baadiŋ Gambiyanoolu. Gambiya diŋolu. Ŋa a loŋ ne Gambiya diŋ kendoo bee be UDP la faasaa kaŋ, bari i ye a je ko itolu le be tooɲaa nooma, itolu le be tiliŋo nooma. Nte be meŋ fo la Gambiya diŋolu ye, n na siyaa kana ke n ye kenseŋo ti, ŋa taa ŋa karte fayi, ŋa loo n na karte le. Kiyaŋ na maafaŋolu minnu be booda bala, aniŋ Badibula maafaŋolu minnu be booda bala, ali ye ali hakkiloolu tu baake. Batu m be audio play la jaŋ, ali ye a lamoyi. Yo, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Mr. Sonko Forum. Yo, m maŋ a loŋ fo moo bi jaŋ miŋ ye a loŋ ko Badibunkoo le mu. especially Badibu Kerewan. Ŋa kibaari koyi soto ka bo moo bulu. Luntaŋolu minnu ye a loŋ ko i ka i dundi bankoo kaŋ puru ka karte fayi. I ye a yitandi le ko tooɲaa UDP ye presoo miŋ laa i kaŋ, a semboo warata baake le. So saayiŋ minnu ka bo dulaa jaŋ, i ka naa le fo border to. I naata fo border to, border saatee ɲiŋ to. I niŋ motoo buka duŋ saayiŋ de. Ɲiŋ council la karte fayi, i ye wo le ke. Saayiŋ, sareetoolu, i ka wolu le use, i ye dundi. Ko suutoo diyaa ko i ye a fo motoo i ye lampoo mala, niŋ wo keta moolu be i je la le, so saayiŋ sareetoolu i ka wo le use. So moo wo moo ye a loŋ ko i be wo maafaŋo la, karte fayoo be ko sinindiŋ, ali ye korosiroo ke, ali ye ali hakkiloo tu. Saayiŋ karoosoo i ka wo le use, a maŋ ke motoo ti de. So niŋ alitolu hakkiloo be motoo kaŋ, ali ye karoosoo je i be duŋ kaŋ, ali si a loŋ ko wo moolu le mu. I ye a loŋ, nte be meŋ fo la Gambia diŋolu ye, minnu be ɲiŋ border saatewo to. Ɲiŋ luntaŋolu niŋ ali ye i muta, ali kana caani ke i la, ali ŋa dokoo taa ŋa tulu butoolu fada a la. Saama i kana naa duŋ n na moolu la bankoo kaŋ koteke. Nte maŋ compromise wo la. Because m maŋ a loŋ muŋ ne joŋ kese dii yaamaa ɲaa mu ɲiŋ ti. Moolu la bankoo kaŋ, ali ka muŋ ne struggle naŋ, i ka ali dundi naŋ wo to, ka ali landi sareetoo kaŋ, ɲiŋ muŋ ne faŋo maaɲaa mu ɲiŋ ti. Ɲiŋ tooleeyaa maaɲaa. I ye a loŋ Gambia diŋ kiliŋ te soŋ na ɲiŋ na ka taa Senegal, ka i sindi sareetoo kaŋ, ka i yumburi, i ye a sindi, ka i dundi jee, dankontoroŋ ka taa karte fayi. I ye a loŋ Gambia diŋo te wo time o soto la. I te soŋ na wo la. Bari ite ye tara Senegal, i ye ite bondi naŋ, ka i sumoo wulindi, ka i sindi sareetoolu kaŋ puru ka a fo ite dankontoroŋ i ye naa karte fayi moo ye Gambia. Wo ɲoŋ saa kese diiyaa faŋo te keeriŋ. Muŋ ne maaɲaa mu wo ti? Gambia diŋo te wo time o soto la. Ka wo bala bataata ka a fo m bi taa karte fayi la moo ye Senegal. Bari Senegal le si struggle ka naa Gambia puru ka karte fayi jee. Muŋ ne toolee diiyaa faŋo mu ɲiŋ ti? Nte buka ɲiŋ ne fahaamu noo faŋ. I si ali landi sareetoolu kaŋ ne, i be ali dundi la jaŋ ne, i ka a miira saajiyolu. Saajiyolu le mu ali ti maani. Wo maaɲaa siifaa faŋo. Ka i sindi sareetoo kaŋ, i ka a miira saajiyolu wolu le mu, i ka wolu le yumburi, i ye a sindi ka taa karte. I buka taa feŋ fayi kaŋ fo, i buka taa karte dii moo la faŋ, moo miŋ ye a loŋ ko a maŋ feŋ nafaa moolu la bankoo ye. A maŋ moo feŋ nafaa moolu la bankoo ye. Niŋ a tara faŋ a ye feŋ nafaa, nafaa faŋ, i si a fo ŋa struggle faŋ, ŋa taa karte fayi. Bari a be muŋ ne la tiɲaaroo. Ka moolu la bankoo dundi dinkoo kono koolaa kaŋ, a maŋ tara fokol la moolu la bankoo kaŋ. Saatolu ka struggle naŋ, ali ka ali kana. Bari niŋ moolu ye moo wo moo muta, ŋa deal i maarii la seriously. N kana chance bila i maarii ye faŋ. Niŋ minnu bi taa, i be miŋ na moolu samba la naŋ. Niŋ m buloo seleta moo wo moo kaŋ, kana i tu jee. Wo dammaa le be jee. Because ali naa ali la bankoo, ali te naa ali la bankoo kaŋ. Ali be bo la naŋ ali la bankoo kaŋ, ka naa ntolu la bankoo kaŋ, puru ka naa karte fayi jee. Daliili jumaa kaŋ? Fo Gambia diŋ jumaa le ka struggle ka taa Senegal ka karte fayi jee? A buka soto. Because ntolu maŋ wo time soto. Ntolu kummaayaata le. Ntolu ye n na dignity loŋ. Bari ka naa moolu la bankoo kaŋ, toolee kese diŋ. I ko ka naa ntolu la bankoo kaŋ, ka naa karte fayi jee. Wo ye i nafaa muŋ ne la? Saabu na maaɲaa. Ka a fo i ye 500 dammaa le dii i la wo wuli kiliŋ. Ite ka naa i be struggle le, i ye i ke baa ti, i ye i ke saa kesoo ti. I ko ite ka naa karte fayi Gambia. Muŋ ne tooleeyaa mu wo ti? Ka naa karte fayi Gambia. Gambia diŋo, nte ka wolu le faŋo blame. Niŋ ali ye miŋ je wo maaɲaa la, ali ye a muta, ali deal a la, ali kana chance dii a maarii la faŋ. Ka ali buka taa karte fayi wandi banku kaŋ. Saayiŋ muŋ ne ye a tinna itolu bi naa karte fayi la ntolu la bankoo kaŋ? N kana chance dii i la de. Haa, ɲiŋ mansakundaa kalabante, mansakundaa fuuroo le mu. So, m maŋ ɲaŋ na chance bula dii la i la. Ali ŋa pressure laa i kaŋ, ŋa i press, ŋa a yitandi i la ko i maŋ tara buke ka ka moolu la bankoo kaŋ, fo ka moolu la bankoo tiɲaa. Haa? Ali n kana chance dii i la, muku. Bari mun ko la, ali la border muta, ciyankoolu ye i la border muta. Border li ŋa dulaa le muta, i correct. Ke kono moolu ye wuli. Niŋ miŋ ɲanta ke la jee, a ye ke jee. Ɲiŋ ɲoo tulu busoo le be ke la jee, a ye ke jee. Bari chance kana bula i ye. Fereŋ. Ali kana chance dii i la. I ka moolu miŋ smuggle-ndi naŋ puru ka i dundi naŋ, ŋa loo ŋa a fo a te ke la. Niŋ kurupeɲoo le be busa la jee doroŋ ŋa wo taamandi. Ka ɲoo jaatoo lipa ko faloo, wo koolaa feŋ te jee. Bari n na bankoo kaŋ, i te moolu dundi la naŋ, saabunaŋolu dundi la naŋ, ko ka naa biidaalu niŋ miniyaŋolu, ka wolu dundi la n na bankoo kaŋ, ka a fo i bi naa karte fayoo la jee. Kaatu ɲiŋ mu saabunaŋ maaɲaa le ti. Ite ye ite smuggle naŋ ka bo naŋ i la bankoo kaŋ ka naa, ɲiŋ ɲoŋ tooleeyaa faŋo te keeriŋ. Tooleeyaa baa le mu ɲiŋ ti faŋ waayi. Haa? Ka naa wandi bankoo kaŋ, naŋ ŋa taa karte fayi Gambia. For what? Ite dandi la Senegal, i ye karte fayi jee. I ka muŋ ne sumoo, non, niŋ i ye i miira ɲiŋ na faŋ, waatoo doolu niŋ i kuyaa ka i faa le. Alitolu naa ali la bankoo, ali ka ali la bankoo fili jee, ali ka naa moolu la bankoo kaŋ, ali ka naa karte fayi la wo le. Daliili jumaa kaŋ? Daliili jumaa? Muŋ ne mu ali la daliiloo ti? Fo tooleeyaa. Ali ka naa faŋ karte fayi, ali ka a fayi jumaa le faŋ? Moo siifaa jaadi le. Wo ye muŋ ne bo Gambia kaŋ? Hani feŋ. Fo ka n bulandi dinkoo kono. Haa? Balafaa warata baake. A niikuyaa warata, wallahi. Alamaa Ala ye n maakoyi Gambia. N tanka kataa la aniŋ kataatolu masiiboo. Ali ŋa n na bankoo ŋa loo a ye. Atolu minnu faŋo be mansakundaa dookuwo la, atolu ye a loŋ ne ali la sarali la, ali ka jelu le soto. Ali la dimbaalu, ali ka jelu le domo. Ali ye wo loŋ ne. So niŋ mansakundaa be tilimbaliyaa la, n na soojaroolu be ɲaadii le? Adama Barrow kiliŋ, moto jelu le be ate buloo kono? Moto kiliŋ, ate kiliŋ, moto jelu le be ate kiliŋ buloo kono? Poliisoolu be jee, i maŋ motoo soto noo i la dulaalu to. Soojaroolu be jee, i maŋ motoo soto noo i la dulaalu to. Ministaalu fanaŋ, moto jelu le be minista kiliŋ wo kiliŋ bulu? Soojaroolu maŋ motoo soto. Poliisoolu maŋ motoo soto. I ye a loŋ, dokitoroolu duŋ, i be ɲaadii le? Ticcaalu be ɲaadii le? Haa? Ɲiŋ minister kiliŋ wo kiliŋ ka joo jelu le la? Padiyemoolu be duŋ na. Bari ɲiŋ ticcaalu niŋ poliisoolu niŋ soojaroolu, wolu ka joo jelu le la? Ko i ka naa wolu le faŋo use ke, poliisoolu, paaraalu, i ka naa wolu le use ke doojoroŋ ti against i la citizenoolu. Balafaa warata baake. A niikuyaa ka wara Gambia diŋo ma. Nte be loo la jaŋ ne fo waati doo. Ɲiŋ karte fayoo mu Bintaŋ Bero kono ɲoobaruŋ, ali ŋa a ke wo ti. Ŋa taa ŋa karteelu dii UDP fankuŋ fankuŋ. Moo wo moo i kuŋo le mu. I la depansoo i ka meŋ bondi ite le ye a loŋ. I la baluu ɲaa be ɲaameŋ ite le ye a loŋ. So i la mansakundaariŋo miŋ ɲanta mara la a la, a ye i la kodoo manage, i ka naamoo miŋ joo a ye i nafaa. Ŋa a miira i ɲanta wo calculer la hani moo wo moo fo ite ye. Ite miŋ faŋo be NPP, i be Barrow nooma. I faŋ miira, i miira i faŋ ti. Niŋ a tara i hakkiloo be i bala. Bari hakkiloo wo le ka miiraroo samba noo naŋ. Bari niŋ a tara ite kay, i ka i kuu kareeroolu miŋ kono, ite ye wo nasoo le maa, ite te feŋ je noo la. Ite makuru kuntumaa le mu, i kunfimmaa le be tara taa kaŋ. Haa, m be ali tentu la, m be ali jayi la, ali la lamoyiri kuu ɲimmaa la. Ali baadiŋ Lamin Jawara, bota Kiyaŋ Neema niŋ Keŋ Kantoŋ Kundaa. Bari m be siiriŋ Farato Busumbala. Ala baraka baake, tiloo diyaa. Assalamu alaikum. Yoo, ali niŋ baara baake. Ŋa Baye Sankare lamoyi doroŋ. NPP KMC Group 1. Ok, ali baadiŋ le mu Ousainou Baye Sankare. M baadiŋ, ŋa ite la number meŋ click, nte Ousainou Baye Sankare. Nte le ŋa a fo, Bakary Badji, a te win na, niŋ i lafita i ye a safee. Ok, Baye Sankare, n te a la audio play la baake. Bari miŋ be jee, n lafita miŋ, Baye miŋ understand, wo le mu ɲiŋ ti ko, i be miŋ fo kaŋ, wo le mu tooɲaa ti. Ali a lamoyi domandiŋ. Ali a lamoyi domandiŋ. Ala maŋ tara moo kiliŋ ye jaŋ. You understand? Ɲiŋ faŋo maŋ ke Ala kuu ti. Ɲiŋ mu seetaani kuu le ti, aniŋ jaahiliyaa niŋ naafikiyaa niŋ suluu saajiyaa. Wo le be ɲiŋ politikoo kono. M maŋ a loŋ fo i na kumoo understand. Nte Ousainou Baye Sankare le ye a fo, Bakary Badji a te a make la. You understand? Because Bakary Badji, niŋ a tara tooleyante faŋo, aniŋ kuntayante, moo meŋ ŋa a loŋ ko as a Minister of Sport and Youth. Muŋ ne niŋ i be wo bondi la Minister of Sport and Youth, i ye a naati ko i ye resign, wo ye taa loo as a mayor yaa la, niŋ a tara meŋ ŋa a loŋ ko a kuŋo be. N na kuŋo beteyaariŋ, Baye Sankare, ok. I ye a loŋ miŋ be jee Gambianoolu. Ɲiŋ faŋo mu NPP diŋolu minnu faŋo be KMC, minnu damma, minnu dantaŋo ko ka Adama Barrow faasaa. Ɲiŋ mu wolu faŋo ye nendiri baa le ti. Adama Barrow ye wolu faŋo ne yabu. Bakary Badji be ministry Youth and Sport, ate le mu maraliŋ jee la. Stadiumoo burukata, ɲiŋ Bakary Badji le mu minister ti. Gambia ka taa play la wandi bankoolu kaŋ, ɲiŋ Bakary Badji le mu minister ti sport. Ibu Faye, miŋ be Banjul, wo le be maraliŋ stadiumoo la. Saayiŋ ɲiŋ moo fuloolu, Bakary Badji, i ye wo bondi naŋ ministeriyaa la, i ko ka naa wo sindi KMC. Yaa, KMC, Adama faŋo ye atolu faŋo feeyaa le de. Adama ye ali feeyaa le. Sarto minnu faŋo ko ka Adama support KMC, atolu faŋo mu toolee baa le ti. Atolu minnu faŋo be KMC, ali ka Adama Barrow support, m be atolu le la de. Atolu ɲoŋ saabunaŋo faŋo te keeriŋ, m maŋ tara feeyaa, nte le ye a fo. Tooleeyaa maŋ tambi ɲiŋ na. Bakary Badji, a ka munta atolu kono, moo te jee miŋ ye a loŋ ko a jarita pour ka, non, Adama ye atolu yabu le. Hari bii ali ka ali be Adama support kaŋ. Mustapha Touray, wolu doolu bee faŋo be jee. Haa? I ye atolu bee bula jee, Bakary Badjie, wo bondi naŋ sport minister, i ko ka naa wolu londi, wo ye naa puru wo ye naa sii KMC kunna. Moo miŋ maŋ kutu tee noo ministeriyaa la, aduŋ ministeriyaa palaasoo be wara la ɲiŋ ti. So bari puru ka naa tundoo la kodoo taa ka a muta doroŋ ka a dii Adama Barrow la ka taa a bee tiɲaa ɲaamoo kono. I lafita wo le la. Bari ŋa a loŋ ne KMC nkoolu kay, wolu buloo maŋ foyi daa ko. Ka Bakary Badjie faliŋ a taalibe. Wo be kole doroŋ ko ali ye taa taadaa pankamo. Ali ye ali la KMC bee taa, ali ye a dundi wo taadaa kono, dimbaa kono. Wo niŋ wo le kaaɲanta di. Ka KMC, ka a dii Bakary Badjie la. Wo be kole ko, ali ye dimbaa pankamo, ali ye KMC bee ɲiŋ ka ali ye a dundi jee. Wo niŋ wo le kaaɲanta. N maŋ tara feeyaa fo la. Nduŋ fenke fanaŋ, Sidi Cissé, ka West Coast dii wo la. Wo niŋ miŋ be kaaɲandi, ka dimbaa mala doroŋ, ka West Coast ɲika doroŋ, ka a ɲori wo dimbaa kono, a niŋ wo le kaaɲanta. N maŋ tara feeyaa fo la. Niŋ miŋ ye a soso, ali a fenke to. Siri, i ye a loŋ, ɲiŋ fele Waya Tara la domandiŋ. Wo fele a maŋ na koridaalu bee waafi, a maŋ kuu doolu ke. Bari niŋ ali ye ɲinnu doolu ke ɲiŋ joint, billahi ali be tara ali la koridaalu faŋo kono. Ali ye nimisa, why Bakary Badjie wo siita ɲiŋ siiraŋo kaŋ? Or why Sidi Cissé siita jee? Ali ŋa taa West Coast KMC. West Coast diŋolu, KMC diŋolu, niŋ ali caahanta jaŋ. Ɲiŋ moo fuuriŋolu, i ye wolu samba naŋ, i ye wolu sindi ali kunto. Adama Barrow niŋ a la ɲiŋ kafu fuuriŋo, ka moolu fintindi naŋ ka a fo wo le naa, wo le sii n kunto. Ka naa n na kodoo bee taa, ka a bee tiɲaa ɲaamoo kono. Ate le be ɲiŋ je, Adama. A ye muŋ ne ke noo, a ye muŋ ne bondi noo n kaŋ Gambia? A ye muŋ ne bondi noo Gambia diŋolu kaŋ, hani fokolaa a maŋ a bondi noo n kaŋ. Fo ka n toora doroŋ, ka n jihadi doroŋ. Ka Gambiyanoolu jihadi, biriŋ ɲiŋ siita niŋ bii teema, ka Gambia diŋolu jihadi doroŋ. A nene maŋ Gambia diŋolu nafaa feŋ na. N ko, feŋ ferendiŋ Adama Barrow ka a dii a la ɲiŋ supporter doolu la. I ye a samba naŋ Gambia bee le, bari a ye a dii a la supporter dammaa. Hani maanoolu miŋ be kana, i ka naa muru le, i ka naa seŋ ka waafi Gambia diŋolu ma. Free jifoolu minnu ka naa Gambia. I ka muru le i ye taa i ye a seŋ ka waafi m ma koteke. Adama niŋ a la ɲiŋ mansakundaa kalantaŋo ka wo ke. De, KMC Bakary Badjie, ite be ministre, i ye i bondi naŋ wo to, no NPP be faariŋ hadamadiŋolu le la. So Adama ka a yitandi NPP la kafoo moolu la le, saabunaŋolu la siyaata i kono. Ndeysaan, ɲiŋ mu balafaa baa le ti. Adama ka a yitandi atolu la le ko, ali toolee kafoo le siyaata, a ye toolee le kafu ɲoo ma, a ko wolu le be a faasaa kaŋ. Adama ka wo le yitandi Gambia diŋolu la. Fo APRC moo doolu minnu faŋo i lafaata, i kafuta ɲoo ma. Fo fenke Dudu Jah wolu doolu bee te jee. So i ka a yitandi i la le ko wolu bee mu toolee le ti, wolu bee mu saabunaŋolu le ti, wolu maŋ jara hani i ye ke waacimaanoo ti. Ŋa a miira wolu bee be jee le. Fo wolu bee maŋ tara KMC le. Mustapha Touray wolu, aniŋ a mulunta ɲoo jamaa jamaa. Ŋa a miira wolu bee be jee le. Bari i ye wolu bee fili jee ko ka taa ɲiŋ naŋ Bakary Badjie la puru wo ye naa, ɲiŋ doolu mu toolee le ti, puru wo ye naa, wo ye taa, no, bari billahi, Adama ye atolu faŋo feeyaa le. Bari m maŋ a miira, atolu minnu faŋolu be Adama nooma, atolu bee ɲanta muru la le, ali ye taa kartee taa, ali ye a dii taalibe la. Ali ye Adama, ali ye a yitandi a la ko, atolu fanaŋ maŋ ke toolee ti, hadamadiŋo le mu ali ti. Niŋ a tara nte le mu atolu ti, atolu be ke la soofaa diŋolu ti, ali be ke la makati bayi diŋolu ti. Adama ye jutoo miŋ ke atolu la, a maŋ ali muta feŋ ti, ali ɲanta wo makatoo bayi la ɲiŋ kartee fawolu la, atolu faŋo. Because jeni bo Bakary Badjie be ministry la, ate be marali wolu to la. Minister palaasoo. Je, i ye moo bondi naŋ wo to, i ye wo samba naŋ, nduŋ moo doolu le be jee, atolu be jee, hadamadiŋo le mu ali ti. Atolu fanaŋ jarata le puru ka ali tomboŋ, ali ye tara ɲoŋ. Bari Adama maŋ wo ke de, a ye ɲiŋ naŋ Bakary Badjie daa, a ko atolu doolu mu toolee le ti, a ye naa wo sindi ali kunto, puru wo le ɲanta tambi la, atolu ye taa karte. Ali fanaŋ ɲanta makati bayoo le ke la, ali bee ye ali koo dii Adama Barrow la, ali ye kartee fayi Bensouda ye, aniŋ Yankuba Darboe, ali ye a yitandi a la. Fo m maŋ a je miŋ ke Amadu Jita la. Jene be Sidi Cissé samba la naŋ ka naa wo sindi kunteemoo kaŋ. Amadu Jita ye kirimbaasoo miŋ ke, i maŋ wo taa. I ye daa bondi wo le koto. So ka a yitandi ko wolu bee mu toolee le ti. A maŋ, no, Adama ye atolu yabu le. Billahi wallahi. A la supporter miŋ be KMC aniŋ West Coast, a ye ali feeyaa le. Wallahi. Adama ye ali feeyaa le. Bari atolu faŋo ne be ali faŋ feeyaa kaŋ. Haa, because niŋ ali maŋ tara ali faŋ feeyaa kaŋ, moo doolu bota Adama to ɲaamiŋ, ali fanaŋ ɲanta i bo la a to wo le ɲaama, ali ye naa ali ye kartee fayi UDP la londi moolu ye. M be a yitandi ka Adama la ko, niŋ ite be i la kalawo kalawo la, Gambiyanoolu be looriŋ siloo le kaŋ miŋ ye a loŋ ko a buuɲaayaata. Ali ŋa wo yitandi Adama Barrow la. Tooɲaa kaŋ aniŋ tiliŋo kaŋ. N na kartee kesoolu wo le mu n na ɲantoo ti. Ŋa taa ŋa karteelu fayi. Kartee miŋ fayita, wo le be konti la de. Miŋ maŋ fayi, wo te konti la de. Nduŋ moo wo moo be i la buŋ kono, i be kuu wo kuu la katoo ke. Ɲiŋ karoo tili 20, i ye taa kartee fayi. Kartee fayoo taata a naata, montoroo waati kiliŋ a maŋ tambi a la. Haa, bari niŋ m be n na candidateolu support kaŋ, N si tara looriŋ ne ŋa kirimbas fo tiloo ye boyi. N buka a kalamuta. So ka taa karte fayi, i ye i faŋ siŋo fandi wo la. I la karte niŋ a maŋ fayi, niŋ a maŋ konti, a si moo boyindi noo le, a si moo winindi noo le. So wo faham jee i ye wo loŋ. Haa. Wo faham i ye a loŋ. A si moo winindi noo, karte kese kiliŋ ne ka moo winindi, karte kese kiliŋ wo le ka moo boyindi. So m bee hakiloo kana bo jee. Haa. Ali ŋa taa ŋa karte dii UDP la londi moolu la, UDP ye dulaa bee wini, Adama ye a loŋ ko Gambiyanoolu te a la poosoo kono, a te Gambiya diŋolu jooyandi la. Ali ŋa wo yitandi Adama Barrow la. Haa. Ali ŋa wo yitandi Adama la ko, Adama fuwaari maa le naata, ŋa a sindi jee. So kana kodoo taa ka a bee tiɲaa ɲaamoo kono. I ko ka sapu, i ka kontaani wo le la, ka Gambiya diŋolu la kodoo kasaara, i ka i hadaaɲi wo le la. Gambiya diŋolu ye tara siiriŋ ŋa m buloo laa ɲoo kaŋ wo la. Hani ali kana soŋ. Ali kana soŋ. Ali ɲiŋ lamoyi koteke, NPP nkoo ɲiŋ. Assalamu alaikum. Bakary Badji, team, m be ali bee kontoŋ na baake. Nte naata koteke meŋ be forum, m be ali bee kontoŋ na, n si ŋa kontoŋ la. M be ali tentu la, m be ali jayi la. Bari moolu ka diyaamu, moolu jikila tee de, NPP nkoolu jikila tee, ali kana jikila tee. Population o siyaa, ali kana jikila tee, UDP la siyaa, ali kana tee ko. Ŋa fini ŋa taa kartoo meŋ fayi. Ali kana jikila tee. Bon, ali kana jikila tee, ali ŋa findi. Ali jikila tee de. NPP nkoolu, moolu discourage ta baake, discourage ta. Discourage ta de. Niŋ i ye forum ɲiŋ lamoyi, moolu ka diyaamu moo fo. Moolu jikila tee de, ali kana jikila tee. UDP la siyaa kana taa. Ali kana i la siyaa juubee, i la findoo siyaa kana juubee. I findita ɲaameŋ, n fanaŋ be findi la wo ɲaama. Ŋa findita ɲaameŋ, ali ŋa findi wo ɲaama, ŋa taa kartoo ɲiŋ fayi. Dukare m be ali taani kaŋ. I ye a loŋ miŋ be jee Gambia diŋolu. Adama Barrow la kafoo faŋo kono, moo doolu ka finti, conditionoo le ka i fintindi, wo le mu niŋ ali maŋ finti m be ali bayi la le. Niŋ ali maŋ finti m be ali bayi la le. Bari niŋ a ye a tara a danta ɲiŋ ne la puru ŋaniyoo dammaa, Adama Barrow te moo soto la, maŋ nte feeyaa faŋo. Conditionoo le ka tara laariŋ doolu kaŋ, niŋ m maŋ taa n te depansoo soto la. Mansakundaa moto te UDP la ɲiŋ crowd to. Mansakundaa la moto te jee. Moo wo moo bi taa jee, i faŋo le ka fueloo ke i la motoo kono. Moo wo moo be enjoy to, i faŋo le ka i la kuwolu ke i faŋ ye. Bari Adama Barrow, a la moo doolu faŋo ye mobilize noo ka i samba naŋ joint to, kodoolu dii doolu la. Fo ali maŋ wo loŋ? Ɲiŋ joint to moolu be jee, UDP maŋ kodi dii moo la. A maŋ moo forcendi puru i ye naa jee, no. Ŋaniyoo le moolu bee si join. So ali be jee le calculate la. Moolu be discourage la le, because Adama Barrow nooma ka tara wo to, wo le mu i ye dimbaa mala, i ye taa i faŋ bula a kono. Wo niŋ wo le kaaɲanta. Adama Barrow ka wo support, i ye dimbaa mala doroŋ i ye bula a kono. Wo niŋ wo le kaaɲanta. Adama Barrow faasaa. Atolu minnu faŋo ka Adama faasaa faŋ, ko nte ye ali la kuwo kaŋ jaakali. Wallahi. Adama faasaa niŋ ka dimbaa pankamo, ka taa bula a kono. Wo le faŋo fisaata ka tara Adama Barrow nooma ka a faasaa. Maŋ nte feeyaa la. Adama juubee miŋ pe, moolu la Alieu Kora juubee a muta, a be siiriŋ dulaa kiliŋ. Hani bii m maŋ a bula. A maŋ feŋ ke. Because a ye diyaamoo miŋ ke, hey, NPP kono moolu le be jee, minnu ye diyaamoolu ke, minnu tawunteyaata Alieu Kora ye diyaamoo miŋ ke. Alieu maŋ wo diyaamoo ke. Alieu ye a la miiroo le yitandi. Faadi Bah la karoo la ko a bi taa Kancana le ka taa voters cardolu saŋ. Carte saŋ. So, a la miiroo le fo. Duŋ moo wo moo, you are entitled to your opinions. Saayiŋ muŋ ne jarita ka a muta wala ka a samba a be siiriŋ dulaa kiliŋ hani saayiŋ? I ko fo laatiri kundaa na doo fanaŋ be jee i ye a muta. Daliili jumaa kaŋ, hani feŋ, i maŋ feŋ ke. Komi semboo le be n na doroŋ, hey, Ala tallaa mansoo, wo le taa mu semboo ti. Nte de, moo morondiŋ, niŋ i ko semboo le be i la, i ye a yitandi n na ko, i te ite baa dee la. Haa, niŋ ite ye a yitandi nte la ko, i te i baa dee la kaburoo kono, wo time de n si naa i la semboo respect. Wo koolaa feŋ te jee. Bari nte be faa la, ite be faa la. Saayiŋ ite la semboo niŋ i ye wo taamandi nte kaŋ, nte niŋ ite bee futa la sembetiyo ma le, niŋ Ala sonta. Nte niŋ ite bee, n be futa la sembetiyo ma le. Kaburoo kono, niŋ n futata jee fanaŋ, i si i la semboo taamandi n kaŋ. I si a fo n ye ko semboo be n na jaŋ fanaŋ. Bari nte niŋ ite bee be faa la le. Bari ite te semboo taamandi la nte kaŋ. Niŋ i ko n ye ko de ite faa la noo, i te ite baa dee la kaburoo kono. Haa, i la semboo n si naa a laa noo wo la. Haa. Bari i be ite baa dee la, i be nte baa dee la. I be faa la, n be faa la. Saayiŋ ite la semboo, ka wo jaayi nte kaŋ, a nafaa le? Ka i la semboo jaayi nte kaŋ. Nduŋ hani, atolu moo wo moo ka Adama faasaa. Nte maŋ yamfa ali bee. Ali ka n na kodoolu meŋ bee kasaara, ali hani kaburoo kono, n maŋ yamfa moo ye. Fo ila yawmi din, n maŋ yamfa moo ye. Atolu meŋ ka Adama maakoyi ɲiŋ kasaaraloo niŋ tilimbaliyaa la moolu la bankoo kaŋ. Yeah. Fo ila yawmi din, nte maŋ yamfa moo ye. Ali bee tu. Because ali ɲaa je le Adama be n na. Atolu minnu faŋo be Adama nooma, atolu moo jelu le be bataariŋ? Moo jelu le be koleyaa kono? Moo jelu le ka taa wuluu, ka taa sofari, sofanesoo kono jee, niŋ i be wuluu la? Atolu musoolu minnu faŋo be a nooma, m be atolu le la. Gambia be ɲaamiŋ, a maŋ atolu doodoo kumba. Bari Adama ka muŋ ne kata kuu kaŋ puru ka atolu bondi noo wo kono? Dankoŋ doroŋ m be palaasoo to, ka tara looriŋ moolu ye, i be kuma baa kenseŋo fo la moolu ye. Jee niŋ i be kuma baa kenseŋo fo la moolu ye, i te a dookuwo le ke la moolu ɲaa je. Ŋa a miira wo le kummaayaata. Niŋ a suulata politikoo ka dapansi wo to, a ka kodoo bondi le, miliyoŋ 20, a ka wo plan noo le puru ka a dundi noo kono. Bari wo miliyoŋ 20, wo te plan noo la ka duŋ n na jaata kendeyaa niŋ n na karaŋo niŋ n na agriculture kunna. Gambia, ɲiŋ mu feeyaa le, ɲiŋ mu ɲoo feeyaa le ti. Atolu miŋ be a nooma, atolu le faŋo mu toolee ti. Nte atolu le faŋo blame. Atolu moo dantaŋo miŋ be Adama nooma. Moolu ka diyaamu ali ye ne, ali moolu la kumoolu moyi, ali ye ali tuloolu yele, ali ye kumoolu ye duŋ ali tulu huwoolu kono. Wo le kummaayaata. Ɲiŋ mansakundaariŋolu moo soo dii Adama la. Ali ka ali la naamoolu miŋ joo, i te naa ali nafaa la feŋ na. Adama niŋ a la moolu si naa wo bee taa kotenke, naa bee baata tiɲaa ɲaamoo kono. M bee ɲaa ye tara. Ali be muŋ ne noo la jee, hani feŋ. Fo niŋ n bataata, n bataata ŋa n dee, fo wo de. Wala faa woto baa. Wala, de ko woto. Ali ŋa n na bankoo bondi, ŋa naa ali ye dete ɲoo la ŋa bankoo bondi. Ka Adama faasaa, wo be ko le ko i ye dimbaa mala, i ye i faŋ dundi a kono, a ye i jani. Wo de wo le kaaɲanta. Ka Adama Barrow faasaa. Tilimbaliyaa le wo ti. Because ali ɲaa je le, Adama ye koleyaa miŋ laa Gambia diŋolu kaŋ. Atolu miŋ be Adama nooma, fo ali buka paasoolu joo? Ali buka kuraŋo saŋ? Ali buka jiyo joo? Atolu maŋ tara Gambia fo? Fo atolu be banku doolu to? Wayi, ali tilimbaliyaa le bondi moolu kaŋ wayi. Ali bo kalantayaa la moolu la bankoo kaŋ. Niŋ ali te moolu la bankoo samba noo la, ali bo jee ŋa moo kendoolu sindi jee. Atolu la, ali la wo buffer zone fonkoo. Hani ali la moolu minnu be siiriŋ, i la body language wo ka a yitandi le ko i bee niyo be kuyaariŋ ne. Because moolu maŋ finti. Tundu saba, KMC, West Coast, Banjul, wolu bee naa KMC. Hani bii i ka space je wolu teema. Talib Bensouda la moolu juubee, wolu be ɲaadii? Talib dammaa. Wo ye crowd miŋ bondi, atolu maŋ wo bondi. Talib Bensouda dammaa ye crowd miŋ bondi. Yankuba Darboe dammaa ye crowd miŋ bondi West Coast, wo le siyaata atolu taa ti. Rohey Malick Lowe ye miŋ bondi Banjul, wo le siyaata ali taa ti. Atolu bee kafuruŋ. Atolu ka ali ka kaawa wo le la. Ali bee kafuruŋ. Ali kaawa. Ali be a kalamuta la le. Gambia diŋ kendoolu bee be i koo dii la atolu la. Gambia yufu yaafariŋo, wolu le be ɲuŋ na ali la kuwo la. Ali bo ɲoo la. Donc, voilà. Alamaa Ala ye m maakoyi Gambia. N na bankoo a ye m bondi ɲiŋ kalabanteeri buloo kono. I ka kareeroolu minnu bee saŋ, i ka a samba le naa. Atolu le la kodoo. Wo kareeroolu, ali be muŋ ne ke la a kono, maani boo to? Hewu ne, fo atolu be a bee ke la party le. Ali la lopitaanoolu be jee, i be kawukuyaariŋ, i be maneeriŋ. Karambuŋolu be jee, i be maneeriŋ. Siloolu be jee, i be maneeriŋ. Ali la jaata kendeyaa maŋ sabati noo foloo. Ka taa ɲuŋ naŋ kareeroo la, ka a fo ali ye ko ali naa tabiroo la, party la. Fo atolu be tu la party la? Ndaa atolu ye ali fansuŋ kareeroolu soto le. Ka taa ɲuŋ naŋ kareeroo la. Kareeri jelu a ye miŋ saŋ? Bari a ka taa muŋ ne la jalaŋ batoo. Ali ɲaa ye a je le a ye dene ka siifaa miŋ duŋ. I la ɲiŋ buffer zone meeting. I ye ɲiŋ rally miŋ ke buffer zone. I ka kaawa crowd miŋ na. Brikama, Banjul, aniŋ KMC crowd. I ko ka kaawa wo le la. I be a kalamuta la le. Gambia diŋolu bee, Gambia diŋ wo diŋ ye a loŋ ko ite mu baraka diŋo ti, soobeeyaa diŋo le mu ti. I lafita Gambia la ɲaato taa la, i te bula la Adama Barrow niŋ a la ɲiŋ kafu fuuroo nooma. Haa. Selfish interest moolu, wolu le be tara Adama nooma. Dankoŋ doroŋ i la baluwo a si sooneyaa noo. Bari i buka paree i ye dookuwo ke i ye baluu. I be tara dendiŋ mansa le bala doroŋ, dankoŋ doroŋ itolu la baluu ɲaa si sooneyaa. Wo ɲoŋ saabu na maaɲaa moolu la bankoo bi taa kaŋ dinkoo kono. Moolu maŋ kafu ɲoo ma ŋa n na bankoo bondi. Atolu ko no, bankoo ye taa dinkoo kono, wo le beteyaata. Ŋa a miira atolu le, i be atolu le saariŋ na dinkoo kono, bari nte daa tara wo to. Wo too le maaɲaa, nte si tara moo ye wo to. I ka maako fanko, ite maŋ ke moo korokiriŋ ti. Ite ɲaa be Adama la a be miliyonolu dépense la ɲiŋ politikoo kunna, politique fuuriŋo miŋ ye a loŋ ko moolu la bankoo la kodoo. Ite ɲaa be wo la. Ite faŋo maŋ depensoo soto noo i la buŋ kono. Ite miŋ ko i ka Adama support. Ite ɲoŋ toolee. Ite maŋ saykuloo faŋo soto noo, i be miŋ borondi la. Adama be airco motoolu kono, a niŋ a la moo doolu, minista doolu. I be airco motoolu kono, i be a farantanku la daa bee, i be n na fueloolu candi la, n na security be i buloo kono, n na feŋolu bee be i buloo kono. Hani kuraŋo niŋ i ye a saŋ, n na kodoo i be wo le taa la i ye a saŋ. Ite be taa struggle la puru i ye i la kuraŋo soto noo. I be struggle la puru i ye i la jiyo soto noo. Ite meŋ be Adama nooma, ite meŋ ye a support. Ite ye i hakkiloo werendendi nte la. I ye a juubee jumaa le si ke noo moo ti miŋ si ite nafaa noo. Talib Bensouda juubee, Landing Sanneh wolu ka taa Rohey Malick Lowe wolu. I ye miŋ ke i la tundoolu kaŋ. Ŋa a miira wo le ye a tinna itolu be struggle la puru i ye naa wo to muta. Niŋ i ye wo muta ali la tax kodoo, wallahi billahi a te ali nafaa la feŋ na. Ala maŋ tanka la Adama Barrow wo la moo ye win ɲiŋ dulaa to. Ali la tax, niŋ Ala sonta. Ŋa a miira, ŋa a je le Foday Danjo wolu, moolu be finti kaŋ a ye, wo le beteyaata. Because Foday Danjo wolu doolu miŋ na i la base waatoo miŋ na, i ko fonkoo, fula dookoo, i ka wo le ke bundaa bala. Dookoo miŋ ye a loŋ ko i ka taa kuntu naŋ wuloo kono, i ye naa i ye a deŋ bundaa bala. I ye a fenke a la. I ye a karanku a la. Puru i ye a taa, i ye bundaa muta a la, a kana boyi noo. Bii wo bundaa le i ka taa a la doroŋ i ye yele, a diyaata i ye ɲaameŋ. Caaboo la. Moo miŋ ye atolu la dulaa tara, kodoo faŋo maŋ tara laariŋ jee. Bii wo ye naa kodoo soto fo a ye feŋ dondi noo ali la account. Ali ye buwaa baalu niŋ moo greedy niŋ samba naŋ, ali ka ali ye naa wo ke wolu dulaa. Billahi ali si naa nimisa, why ali ye ɲinnu bondi jee. Ali ŋa taa, ko m be kuŋo kaŋ naŋ. I ɲaa be Adama la, a be kodoo miŋ tiɲaa kaŋ Gambia kono, kodoo miŋ kasaara kaŋ. Ali a juubee a ye jalaŋ feŋolu minnu duŋ. A ye feŋolu minnu duŋ, ali a juubee doroŋ. Adama Barrow ye paree ɲaadii le, i la ɲiŋ fo dimanche luŋ fonkoo la ma. Fo ali maŋ a la video je, ali maŋ nataaloo je. A ye paree ɲaameŋ ke, ali maŋ a korosi. Gambiyanolu, ali maŋ a la paree korosi, muŋ na moo siifaa. Ko m maŋ a loŋ, saa ate ka diina jumaa le faŋo batu, miŋ ye a tinna a ye paree teŋ. Adama ye a fo ali ye, ka a diŋo sacrifice la, ali a fo Gambia diŋolu ye. Adama Barrow, hadamadiŋ kiliŋ faŋo maŋ ɲaŋ na tara Adama to. Moo wo moo i ye a loŋ ko ite hakkiloo be i baloo bala. Gambia be taa kaŋ ɲaameŋ, i ye wo loŋ. I ka depensoo bondi. Hani niŋ a tara i buka depensoo bondi. Bari niŋ i be koridaa kono, tabiri ɲaameŋ ka ke jee, ite faŋo ɲanta sobi la le, kuwolu be diisiriŋ ne, kuleyaariŋ ne. I be koleyaariŋ baake le. Haa, hani niŋ a tara i buka depansi bondi, bari i ka baluwo ke le. Baluwo ka struggle, baluwo be ɲaameŋ kunuŋ koridaa kono, aniŋ bii a be ɲaadii le. Aniŋ cash power, kunuŋ i ka a use ɲaadii le, aniŋ bii a be ɲaadii le. Bayiri niŋ i ka tele mara tiloo bee, saayiŋ i ka naa je i ka kuraŋo faa soomandaa fo wulaaroo. I faŋo be fula i faŋo ye ne, haa, bari kuu le be keeriŋ. Haa. So ite duŋ ko ite mu hadamadiŋo le, i ka i miira le. I hakkiloo be i bala le. Adama niŋ a la ɲiŋ moo kalantaŋolu ka naa le i ka a fo ali ye ko, ali ŋa karte dii Adama la. Ite faŋo be miŋ kono, ite ye wo loŋ ne. Keebaa dibi kono loolaa, niŋ moolu maŋ i je, i faŋo ka i faŋ je le. Talib Bensouda ye miŋ ke KMC, hani miŋ ɲaa teeta, konnanteyaa le ka tara jee. Bari i te a fo la ko a maŋ feŋ ke. I be diyaamu la doroŋ, i be konnanteyaa le ɲoori la a kaŋ doroŋ, ka a fo ko i maŋ lafi a la. Bari ko a maŋ feŋ ke kay. No, i te wo fo la. No. A ye miŋ ke KMC, biriŋ KMC lonta, aniŋ bii teema, moo nene maŋ a ke jee. Nduŋ Landing Sanneh fanaŋ ye miŋ ke LRR, biriŋ LRR loota aniŋ bii teema, moo maŋ a ke jee. Banjul fanaŋ the same. Rohey Malick Lowe ate kay fo a faamaa ye miŋ ke nuŋ de. Faamaa ye miŋ ke nuŋ jee. So ate fanaŋ naata a ye ɲiŋ ke jee. Ali ye Brikama je, wo burukata. KMC, Jala Brikama West Coast. Jee burukata. Jumaa le be jee? Sirifo Sonko. Bari ate mu baby kafoo le ti. Baby, baby. Wallahi, n ka ɲina faŋo duwa niŋ i ye finti ŋa taa taamoo la. Niŋ m naa doroŋ kari kiliŋ, i konoo be tara wo le to. Moo kalantaŋ, moo kenseŋ. Ite taa baby. Muŋ na a la baby faŋo bota jee le, Fatou Jallow. Fatou Jallow fanaŋ ye wo busi le. Bari billahi suncu, fo suncuŋ koolu le, fo suncu le, fo muntoo le. Fo weriŋ kala le, fo suncu le, ko nte maŋ a loŋ. Wolu fanaŋ ye kuu ke Fati Jallow la. Baby, a fanaŋ lafita ka taa Birikan kote, ka taa Baby jee koteke. Aniŋ doo ye taa miniŋ ɲoo bala jee koteke, wo ye taa Baby. Bari sirifo wo bo la jee. Bari a lafita la a be miniŋ na doo bala jee ɲaameŋ, i si a je wo fanaŋ ka a fo a ye Baby. Fati Jallow. Bari i ye kuu ke ate la. Maanaam fo Sunki le mu baŋ, fo Wellingara, something like. I ye kuu ke ate la. I ye ate busuli le, i ye a busuliŋ busulindi. Fo a tamadaa bee buusita. Wo le beteyaata. Yaa, i ye naata bi taa moolu la office Baby la. I be a fo la a ye koteke Baby. A loŋ sirifo ka a ye feŋ dii wo la. Yoo, a ye sirifo tonde wo maŋ a faŋ muta noo. Wallahi. Aniŋ i kuyaa warata baake. Gambiyanoolu, ali ŋa n na bankoo je. N kana mansakundaa be Adama Barrow le bulu. Bari a be muŋ ne taamandi kaŋ mansakundaa kono, fo ka tooroo laa Gambiya diŋolu kaŋ doroŋ? Atolu ɲaa be a la, Adama nene maŋ kayira kuu dii Gambiya la. Tooroo doroŋ a ka wo le laa ali kaŋ. Ka tooroo laa ali kaŋ doroŋ, ka ali jihadi doroŋ. Ate ka tara wo le to. Firawuna fanaŋ ka wo le ke a la mara moolu la nuŋ, ka tule jihadi la doroŋ. Ate buka dahaa dii noo wolu la. Tooroo doroŋ a ka wo le laa i kaŋ. Saayiŋ niŋ doolu fanaŋ ɲaa be Adama la, a be wo siifaa le laa la n kaŋ, ka tooroo doroŋ laa n kaŋ. A ye dahaa dii n na miŋ to le? A ye n nahandi muŋ ne to? A ye muŋ ne feere dadaa noo bankoo ye puru ka dahaa bondi noo i kaŋ? Bari a be planoo le dadaa kaŋ fo ate miŋ a buŋo miŋ loo la. A ye buŋo loo Manka Mankundaa le. I ko kono jelu le be jee. Ali taa Manka Mankundaa, ali ye a juubee kono jelu le be jee, a ye buŋo miŋ loo jee. Ntolu la lopitaanoolu be jee. Ndo a ka miira doolu fanaŋ soto a be buŋo miŋ loo la, puru niŋ a bota mansayaa la, a bi taa patii la buŋo miŋ kono. A bo wo le miiroo be a bulu. Bari miiroo te tara a bulu de puru bankoo la lopitaanoolu la kendeyaa de. Bankoo la karambuŋolu la kendeyaa de. Miiroo te tara a bulu wo la. Bari ate si planoolu landi. No, niŋ i ye miira Gambiyanoolu faŋo doolu la, Gambiyanoolu la, a bala, niŋ i kuyaa ka wara. Adama be jee, moolu la kodoo be a bulu, ate be planoolu dadaa kaŋ, niŋ a bota mansayaa la, a be live la ɲaameŋ large. Comfortable. Ite be jee, ite maŋ hani muta dulaa faŋo soto noo. Adama te planoolu dadaa la, puru atolu fanaŋ si muta dulaalu soto noo. Ali la baluu ɲaalu si faliŋ noo. Hani? Bari ate si planoo dadaa, niŋ a bota mansayaa la, ate baluu ɲaa be continuer la ka tara beteyaariŋ. Bari ite toolee maa be a nooma, ite halaki, no, ɲiŋ mu ɲoo, atolu faŋo nuŋ, nte maŋ a loŋ, atolu mu moo siifaa jumaa le ti maani. Atolu miŋ ka bula Adama nooma maani. Ali la kuwo ka nte jaakali baake. Wallahi. Yoo, Gambiya diŋolu, n naata kuu le je kunuŋ miŋ ye a loŋ ko a ye n jaakali. Bari i ka ntolu le fo fitina moolu le mu. Ntolu duŋ maŋ ke fitina moo ti. Kunuŋ mu dookuulaalu la luŋ ne ti. Duniyaa kono kunuŋ dookuu buka ke dulaa to. 1st of May. Dookuulaalu la, May karoo a tili foloo. Dookuu buka ke. Niŋ a benta dookuu luŋ fee, dookuu buka ke dulaa to. Bari kunuŋ ŋa Gambiyanoolu je le, wolu ko be sila dadaa la. I ko be sila dadaa la UDP la nomination dulaa to. Ndeysaan. Balafaa warata baake. KMC, ŋa a loŋ niŋ ali be video le je kaŋ, ali ɲaa be turokoo la, a be manoo boŋ kaŋ. Fo manoo le mu baŋ, fo beteŋo le mu baŋ, konte maa la a ka manoo boŋ. Ok, i ye wo ke miŋ kaŋ puru ka n provoke. Puru ka n tooɲee, ŋa n niŋ wolu ye duŋ ɲoo la, i ye a fo UDP nkoolu ye sila dadaa la keleŋ ne. I ye a loŋ i ye a ke wo le kaŋ. Bari kunuŋ, alhamdulillah, UDP nkoolu, ali dalita ali la hakkili samboo miŋ na, ali dalita ali la ka moolu jooyi. Ali ye wolu taamandi kunuŋ, ka i jooyi. I ye a loŋ UDP, niŋ i ye i la problemoo moyi, Dawuda, a loŋ ko moolu ye i tooɲee. Hey. I ko bii, fo bii daa le mu, bari sooneyaata ɲaa wo ɲaa, niŋ i taata i ko be loo la huudaŋo kaŋ, i ka a fanaŋ tara jee le, a be looriŋ, a be batu la. UDP fanaŋ, niŋ i taata, i ko be i tooɲee la, i tooɲee la, fo i taata i seseta, i fanaŋ be revenge la, i be muru la i kaŋ ne. Kunuŋ yoo, moto baa ɲiŋ, moo bee le ye a jooyi, i ka a miira moo maŋ a la time faŋo soto. I be i la kuwolu la, ntolu fanaŋ na moolu be i la kuwo la. Alhamdulillah. Minnu be jee, m be ali tentu la, m be ali jayi la, ali la wo hakkili kendoo kaŋ. Bari itolu lafita le ŋa fitinoo bondi jee. Niŋ wo moto, wo sila dookuulaa la. Kaatu i maŋ sila miŋ dookuu biriŋ waati jumaa. Adama Barrow la moolu be jee le, kunuŋ ko. Bari m maŋ a je ko niŋ i be mana dadaa la woto de. M maŋ wo video je. Yoo, saayiŋ niŋ ntolu naata, i naata turokoolu samba la jee, duŋ kunuŋ mu workers day le ti, dookuu buka ke kunuŋ. Saayiŋ Gambia officeolu maŋ dookuu ke. Sako sila dadaalaalu, wolu be muŋ ne dookuu ke la? Komi ka tooɲendiroo ke doroŋ, i ye a ke wo le kaŋ. Bari i maŋ naa soto UDP nkoolu la. Bravo UDP. Ali la wo hakkili kendoo meŋ ali ye a taamandi jee, m be a fo la ali ye ali niŋ baara. Ali niŋ baara. Ali ye a je le kunuŋ KMC, niŋ i ye KMC nkoolu je. I ye a loŋ Adama niŋ a la moolu, itolu la Brikama-nkoolu, Banjulunkoolu, KMC nkoolu, wolu le kafuta ɲoo ma Buffer Zone. I ye a loŋ kunuŋ UDP, niŋ Brikamankoolu ko i be bo la naŋ Brikama ka naa KMC, i te futa la. Banjulinkoolu niŋ i ko i be bo la naŋ Banjul ka naa KMC, i te futa la. Moolu hadamadiŋo la siyaa kaŋ. Bari i maŋ itolu je, itolu ye ɲoo kumbaŋ naŋ ka bo naŋ Brikama ka naa KMC, fo Buffer Zone naŋ ba. Banjulinkoolu fanaŋ ye ɲoo kumbaŋ naŋ ka naa KMC, Buffer Zone. I taata beŋ wo to. So i la wo moo, taalibe Bensouda kiliŋ ye moo miŋ bondi, wo le siyaata itolu la Brikama niŋ Banjul niŋ KMC moo bee ti. Itolu ye moo miŋ bondi Buffer Zone. I ko Buffer Zone i la moo miŋ taata jee. I ka kaawaa miŋ na. Gambiyanoolu, ɲiŋ mu balafaa le. Itolu ka kaawaa hadamadiŋo miŋ na. Taalibe Bensouda dammaa kiliŋ ye hadamadiŋo miŋ bondi. Haa? Wo le siyaata itolu la ɲiŋ tundu saboo bee la moo ti. M be a fo la le ko Ala baraka. N kana moyi i la moo doolu la, taalibe Konjira wolu toolu ye kese diŋ siifaalu. Ate loota kansuloyaa la le, a maŋ a soto noo, ate boyita piraŋ. Hani bii a maŋ i dahaa de. Bari i ka kodoo le soto Adama Barrow nooma. A be a fo la moolu ye ko parti doolu le lafita ate kaŋ, parti doolu le keta. Ko muŋ ne ɲiŋ ɲoŋ saabu de, ali n kunna kantara buka je. Ɲiŋ ɲoŋ toolu ye kese di yamaɲa. Ite Keba Bakata. I ka ke toole ti, i ka ke saabunaŋo ti. Ite ɲinata i faŋo la, ite la kafoo kono moo jelu le be jee? APRC be jee. Henry Gomez la moolu be jee. Ɲiŋ na moolu be jee, Amadou Ba Dakala jaŋ. Aniŋ moo doo koteŋ, doo koteŋ, doo koteŋ, doo koteŋ. Saayiŋ niŋ moo doolu naata i ko GDC niŋ a la moolu, aniŋ moo doolu, i ko i lafita Talib Bensouda, wo le ye win. Aniŋ patiyo doolu. Saayiŋ m be a fo la wo le ne ti naa ko de. I be i la tooleeyaa la, ite Talib Konjira, i ye i la saabunaŋ maayaa waaje. Tuma la atolu mu hadamadiŋ siifaalu ti. Bankoo be ɲaameŋ, atolu bee ye a loŋ ne. Komi ali be ali la defansoo soto la Barrow nooma. Muŋ na jee niŋ i be tu la sadaa daanoo la, Barrow te planoo dedaa la, atolu fanaŋ be muta dulaa soto la ɲaameŋ bankoo kaŋ. Ŋa a miira wo le kummaayaata. Jee niŋ ali be tu la Barrow nooma ka tara sadaa daanoo la jee doroŋ, a be kodoo dii la ali la, ali be wo talaa la ɲoo teema. Lopitaanoolu be bankoo kaŋ, i be tiɲaariŋ. Musoolu bi taa wuluu la, i be faa la tiŋolu to waatoo bee la. Atolu ɲaa be wolu la, ali ɲaa fatoolu maŋ teyi. Bari atolu la defansoolu be sooneyaa la ɲaameŋ, atolu niŋ Lamin Touré wolu siifaalu moo kalantaŋ, moo fuuriŋnu. Haa? Ali te a fo la Barrow ye dulaa ɲini ali ye, ali fanaŋ be muta dulaa soto la daameŋ, puru ali ye dookuwo ke baŋ? Fo atolu be ke la moolu ye jaloolu ti baŋ, waatoo bee la baŋ? Atolu be tu la jaliyaa la. Ali fanaŋ te muta dulaa ke la ali faŋ na. Ŋa a miira wo le kummaayaata. Atolu bee niŋ ali musu wolu lemu, doolu musu fula. Ali fanaŋ te a fo la ɲiŋ ye, jee niŋ atolu be tu la moolu ye, a be a fo la kaari ka a la kodoo miŋ defansi jee. Atolu fanaŋ te muta dulaa soto la baŋ, puru ali fanaŋ si ali la kodoolu defansi? Atolu be tu la ɲiŋ doojooroo yaa maaɲaa dammaa la. Ka ali ke doojooroo ti. Niŋ i pareeta i ye ali fayi. Balafaa warata baake. Bankoo be haaloo meŋ ɲaama, ali ɲaa maŋ teyi, ali bee ɲaa be a la le, atolu. Atolu meŋ be Barrow nooma, m be atolu le la. Atolu minnu ka a fo n kana jikilatee. Atolu moo kiliŋ maŋ ɲaŋ na karte fayi la Adama Barrow la londimoo ye. Sako Bakary Badji wolu moo kalantaŋ siifaalu minnu ye a loŋ. Ite ye bo naŋ ministeriyaa la, i ko i kana meewoyaa, i kana wo le ɲini. Ka bo naŋ ministeriyaa la. Ɲiŋ mu balafaa le ti. Bakary Badji ɲiŋ faŋo, muŋ na fo a resign te le baŋ, ka bo naŋ ministeriyaa la baŋ? A ye sii, ye a loŋ i maŋ kuu taamandi wo faŋo to. I ye a bula jee wo ɲaama. A ɲaŋ na a la resign, a la letter samba la le ka a yitandi ko ate resign la. Nduŋ moo doo le ɲaŋ na ke la a noo to ka ate replace. Sport minister, sport la moolu maŋ ɲaŋ, jee maŋ ɲaŋ na tara jee wo ɲaama, Bakary Badji ka ministry salary taa. Doo le ɲaŋ na ke la jee. Balafaa warata baake Gambia. Atolu minnu ka Adama support, ali la Adama support, a nafaa le Gambia ye. Ali la Adama support, wo maŋ na paasoo daa yita la. Paasoo lafaata. Adama support, kuraŋo lafaata, jiyo lafaata. Atolu ko ali ka Adama support. Maanoolu lafaata, defansoolu seerita bankoo kaŋ. Saa atolu la Adama support, a nafaa le Gambia ye? Adama Barrow niŋ atolu, ali ye muŋ ne bondi noo Gambiyanoolu kaŋ? Gambiyanoolu bee be a loŋ kaŋ ko koleyaa le be Gambia kono. Moolu bee bataariŋ ne. Gambia bi taa kaŋ dinkoo kono. Atolu ɲaa fatoolu maŋ teyi, ali ɲaa be wo la. Ali ɲaa be Adama ye moolu la bankoo ɲiŋ ka a dii Senegal la. Ali ɲaa be wo la. Moolu la bankoo bi taa sara na ɲaamoo kono. Moo wo moo be Adama nooma, niŋ i taata, ite hakkiloo ye fatewo faa. Ite mu hadamadiŋ kendoo le ti. I ka i miira noo le. Nduŋ i ko ka sali le, ite mu misilime diŋo le ti. I ɲaŋ na i faŋ calculate la, muŋ na ite be Adama nooma? Niŋ i faata, Ala be i fayi la dimbaa kono, a be i jani la. Because ali faŋo ye a loŋ ne ko Adama be tilimbaliyaa maraloo la moolu la bankoo kaŋ. Ali ɲaa be wo la le kenebaa to. A maŋ ke i finkita le. Hani i finkita, i tuloo ka a moyi le. Niŋ i tuloo buka a moyi, i ɲaa ka a je le. Koleyaa be bankoo kaŋ. Balafaa warata baake. Bari ali be tawunteyaa la. Bari niŋ moo morondi i faata, i kiliŋ ne bi taa i la kaburoo kono. Niŋ Adama Barrow le be loo la ite kaburoo kono, ka ite maakoyi, i be a kalamuta. Niŋ moo wo moo ye Adama faasaa, niŋ i faata Ala be i jani la le. Daliiloo kaŋ. Because of koleyaa meŋ ye a ɲori Gambia diŋolu kaŋ. Wo le ye a tinna. A ye koleyaa meŋ ɲori Gambia diŋolu kaŋ, wo le ye a tinna, ite maarii meŋ ka karte fayaa, ite meŋ ka Adama faasaa, Ala be i jani la. Because i be tilimbaliyaa la faasaa kaŋ. I be jawuyaa la faasaa kaŋ. Firawuna ka koleyaa meŋ ɲori a la moolu kaŋ nuŋ, Adama Barrow ka wo siifaa le ɲori Gambia diŋolu kaŋ bii. Ka a juubee ko semboo le be n na doroŋ, ŋa kuraŋ samba, ŋa a daa lafaa. Niŋ i ye wuli fula saŋ, dalasi 800, wo dalasi 900 i ye a bondi jee. Niŋ i ye 500 saŋ, wo wuli kiliŋ saŋ, i ye 500, i ye keme niŋ feŋ bondi jee. Wo i ye 200 bo jee, wo 300 bo jee. Moo la baluwo si tara wo ɲaama bankoo kaŋ. Atolu ɲaa be a la, ɲiŋ ye wo ɲori ɲoo. A ye paasoolu lafaa jaŋ ne. Feŋo bee be seeri la. Feŋ buka taa la noo. Atolu bee ɲaa be a la. Ali ka miŋ support, a ye muŋ ne koleyaa bondi noo atolu kaŋ? Hani feŋ. Bari niŋ ate la interest siita, a si kodi baalu bondi pour ka a dundi jee. Bankoo bee la kodoo. Ali ɲaa be wo la. Moo be tilimbaliyaa la moolu la naafuloo la. Atolu ɲaa maŋ tayi, ali ɲaa be wo la. Hani wo ali ka a faasaa wo kaŋ. M bee la kodoo, m bee la naafuloo. A ɲoŋ mansakundaa corrupt duniyaa kono, a nene maŋ soto. Atolu ɲaa be wo la, ɲinnu la tilimbaliyaa la, atolu ka ali kamuru, atolu, ali la ɲiŋ saabunaŋ maaɲaa faŋo. Hadamadiŋ kendoo faŋo si maa teŋ. I ɲaa be moo la a be tilimbaliyaa la. A ka kariroolu miŋ saŋ, a ka a samba ali naa, ali la ko. M baadiŋ Gambiyanoolu, ali la fintoo kunuŋ, a ye moo doolu kijoo fara le de. Ali la fintoo kunuŋ, a ye moolu kijoo fara le de, Gambiyanoolu. So, ali ye a muta daamiŋ, ali ye a muta jee a ye bambaŋ. Ali ye a muta daamiŋ, ali ye a muta jee a ye bambaŋ. Assalamu alaikum. Timu, baalu bee kontona baake. Nte naata kotenke maŋ bee forma baalu bee kontona, n si naa kontondiroo la, baalu tentu la, baalu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bakary Badji, forum o moolu baalu bee kontona baake. Ko ali ŋa ɲoo yaamari. NPP nkoolu ɲiŋ forum o doolu discourage ta sako musoolu de. UDP lem fintoo, UDP lem fintoo, jamaa baalu discourage ta, ali kana discourage. Niŋ discourage ta, masiiboo ke la de. Hey, ko ite mu toolee baa le faŋo ti. Muŋ na niŋ i maŋ discourage ba, muŋ ne ke la? Minnu discourage ta, ali bee naa, ali ye naa laa UDP kaŋ. Wo le ɲanta ke la. Wo le mu tooɲaa kafoo ti, tiliŋ kafoo ti. Wo le ka tara looriŋ bankoo ye. Muŋ na ite miŋ ka a fo n kana discourage, ite ka muŋ ne soto Barrow nooma? I ka muŋ ne soto Barrow nooma? N ko, minnu be forum o, atolu ka faŋo kono jamfara, ali ŋa a yitandi ko UDP lem siyaata kana taa, i siyaata ɲaamiŋ wo kiliŋ ka finti ɲaamiŋ, ŋa wo kiliŋ fanaŋ finti wo ɲaama. Muŋ na moolu ka tara i bulu, sako ali be wakiili la ka finti? Muŋ na kuraŋo ka sa miŋ na, ite wo loŋ ne. Kuraŋo be haaloo miŋ ɲaama bankoo kaŋ, i maŋ wo loŋ. Maani bootoo ka sa miŋ na, i maŋ wo loŋ, ite tooloo ye keseŋ, ite ɲoŋ saabunaŋo, a te keeriŋ. Ite be moolu fenke kaŋ na pour i ye finti Barrow kuwo la bii. Barrow kuwo. Toolee kafoo moolu. Barrow kuwo. Moo sa moo fenke wo la, ka a fo wo la, a ŋa finti, Barrow. Bankoo be ɲaamiŋ, kuraŋo ite ka a sa miŋ na, i maŋ wo loŋ. Maani bootoo i ka a sa miŋ na, i maŋ wo loŋ. I ka depansoo miŋ bondi, i maŋ wo loŋ. Ite mu saabunaŋ baa le faŋo ti. Bii, biriŋ n naata Serekunda moo la tama, moo jamaa jamaa baa, n taata Serekunda ŋa moo je biriŋ n naata. Haa, i ye a loŋ moolu ye UDP kafoo kanu ŋaniyoo le kaŋ. Bari atolu doolu be Adama nooma pour ali la depansi kuwolu si sooneyaa noo ɲaamiŋ doroŋ, wo le be jee. Ali la depansoo si sooneyaa noo ɲaamiŋ, wo le ye a tinna ali be Adama nooma. Bari UDP moolu ka wo kanu le sondomoo kono. Wo niŋ kodoo kanoo maŋ ke kiliŋ ti. Pour i si wo loŋ, i ye a faham. Kunda ye a teme sino fo Westfield. IC. Ntolu ka laa ntolu deemaa moo ti miŋ ye a taamasiŋo la. Siyaŋ ka mene jikila teyi. UDP la siyaŋ ka jikila teyi. I ka wakiili ye taa, i ka i baloo bo ye wakiili ye taa, i ka wakiili bataa la, aniŋ fanaŋ wakiili bataa la, ŋa finti ŋa kartoo ɲiŋ fayi. NPP aniŋ Alamu Siro Mubara, ŋa wakiili, ŋa finti ŋa kartoo ɲiŋ fayi, ali ŋa wakiili, ŋa finti, ŋa wakiili bataa la. UDP ka niyo laa, ali ŋa niyo laa. Duwoo daa yaa, saa siita ŋa faa le wo le ɲiŋ. Ali ŋa muta ŋa faa. I ye a loŋ, atolu doolu minnu be Adama nooma, atolu mu saabunaŋ baalu le ti. Atolu doolu be Adama nooma, toolee baa le mu ali ti. Kuraŋo ka saŋ miŋ na Gambia, ite maŋ a loŋ. Baluwo be ɲaamiŋ bankoo kaŋ, i maŋ a loŋ. Niŋ kuyaa warata baake. UDP nkoolu, moolu ka UDP kanu le ŋaniyo kaŋ. Gambiyanoolu ye a loŋ ne ko wolu le be tooɲaa nooma, i be tiliŋo nooma. NPP kafoo, wolu naata kalabanteyaa le kono, nduŋ i be kalabanteyaa le taamandi kaŋ, i be Gambiya kasaara kaŋ ɲaamoo le kono. N ko, Gambiya diŋolu, niŋ moo morondi ye a loŋ Gambiya kono, ite mu baraka diŋo le ti, soobeeyaa diŋo le mu ti, tooɲaa diŋo le mu ti. Ali m bee ɲiŋ laa ɲoo ɲaa koto baŋ. M bee denta kodoo miŋ na. Moo kiliŋ kana loo ka a fo moolu ye ko ɲiŋ miliyoŋ 20, m be wo le dépense la KMC dammaa, miliyoŋ 20. Nduŋ m bee le taa mu wo kodoo ti. Saayiŋ, Gambiya duŋ maŋ miliyoŋ 2 faŋo maŋ tambi a la baake. Hani ŋa a sii. Miliyoŋ 2. Saayiŋ miliyoŋ 20, jee niŋ i be wo dépense la KMC dammaa kono. Ŋa a miira i ye wo miliyoŋo taa, i ye a talaa Gambiya diŋ kiliŋ teema. Surtout atolu minnu faŋo ka a support. Ŋa a miira atolu minnu faŋo ka a support. Niŋ moo wo moo ye miliyoŋ 1 soto jee faŋ. Hani Gambiya diŋo bee le mu, because m bee le kaaɲanta wo kodoo to. Saayiŋ jee niŋ ate be miliyoŋ 20 taa la, a be wo dépense la KMC dammaa de. KMC dammaa. Nduŋ miliyoŋ 16 a nana wo dépense ke jana le. Jana fanaŋ ne. West Coast. President Karte Fayo ɲaatiliŋo la miliyoŋ 16. I ye a loŋ ali ye a moyi le. Amadou Jita nana wo fo. Saayiŋ, moo minnu ye a loŋ ko atolu be Adama nooma, wo ka miliyoŋolu kasaara dulaalu to. Atolu faŋolu ka tara jee, ali be bataariŋ Adama nooma. I ye a miira atolu ye ali faŋ kanu baŋ, atolu minnu faŋo be Adama Barrow nooma? Ali ye ali faŋ kanu, ali maŋ ali faŋ kanu. Niŋ a tara ali ye ali faŋ kanu, wallahi Adama Barrow, ali te bula la a nooma ka ali ke joŋo ti. Ali be muru la, ali ye a fo a ye ko, atolu mu joŋo le ti, atolu miŋ be a nooma, m be atolu le la. Minnu maŋ tara a nooma, m maŋ wolu fo de. Bari atolu miŋ be a nooma. Moo ka kuu le ke i faŋ, i ko i ye naa faasaa. Bari Adama ye muŋ ne ke Gambia? A ye koleyaa landi moolu kaŋ. Assalamu alaikum, m baadiŋ Gambiyanoolu. Kaatoŋ fo koyina Bakara Fuloo bee, ŋa ali kontoŋ. Lamin Jawara Fans Club, ŋa ali kontoŋ. Busumbala 100% UDP, ŋa ali fanaŋ kontoŋ. Yoo, niŋ kontondiroo bota a la, m be a fo la, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Gambiyanoolu, n ko n si finti ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Kunuŋ Gambiya la pati baa, Gambiya la tooɲaa pati, Gambiya la daraja pati, Gambiya la pati miŋ ka moolu faasaa, i niŋ minnu faŋo te kuu kiliŋ puru tooɲaa ye sabati. Miŋ keta UDP ti, kunuŋ i la nominationo taarikoo kono a ɲoŋo maŋ soto Gambiya. Taarikoo kono a ɲoŋo maŋ soto Gambiya. Woto m be a fo la wo ye alhamdulillah, alhamdulillah. Tenturoo be moo bee, moo wo moo bota i faŋ to, i taata maabee ɲiŋ nomination dulaa to. M be a fo la le ko Ala baraka baake, Ala baraka. Alamaa natoolu timma la. Alamaa natoolu timma la, hamenkuwo miŋ ti Ala ye wo ke n ye. Yoo, bari niŋ hamoo be doolu to ko itolu be UDP faa la le, bari niŋ i ka a je UDP, bii le mu i ka baluu kuu ke kunuŋ ti, wo ka i kijoo fara baake le. Yoo, bari miŋ tuta jee saayiŋ, bintaŋ bere kono ɲoboro. Fankuŋ, fankuŋ. Do or die. Kuu kiliŋo le mu. Ali ye ɲiŋ fintoolu miŋ ke teŋ, ali ye bataalu taa, ali ye ali la waatoolu jani, ka taa tiiɲaa ɲiŋ joint to. Dukare, nte be moo bee daani la wo fanaŋ ɲaama. Ali ye finti wo ɲaama ka taa karte fanaŋ fayi, ali kana tayili. Ali la karteelu, niŋ ali ye a fayi, ali la karteelu be defend na le. Moo te ali la karteelu suuɲaa la. Nuŋ, niŋ ali be moolu samba la polling agentoolu to, ali ye moolu ke jee minnu ye a loŋ ko i si haaɲi, nduŋ i si ke moolu ti minnu ye a loŋ ko i wasata. Ntu i si ke moolu ti minnu ye a loŋ ko a te ke la deenaanoolu ti. Bikari ŋa ali daani wo la, niŋ ali be moolu samba la polling agent yaa la, ali moolu samba jee minnu ye a loŋ cekanaŋolu ne mu, i menta, i si haaɲi noo Bala Jaata lipoo la. Ka ɲoo Bala Jaatoo lipa ko faloo. I si haaɲi noo wo la. Wo ka moo daa kaloo busa kurupeɲoo la fo a ye biriminti ɲanafo la, i si haaɲi wo la. Ali ŋa wolu samba naa ŋa i ke polling agentoolu ti. Ali kana deenaanoolu samba jee, miŋ ye a loŋ niŋ i ko i ye haa, i niŋ boroo ye ko, wo moo joteelu. Ali kana wolu samba naa polling agent yaa la. Moolu kana tara siiriŋ suwolu kono, n ko n be deenaanoolu le samba la, wolu ye taa ke n na polling agentoolu ti. Keebaa baalu be jee minnu ye a loŋ ko i si loo noo n na fonkoolu kunna. Ali ye a ke ɲaamiŋ député karte fo, local government fanaŋ karte fo, ɲiŋ mansakundaariŋ karte fo fanaŋ. Ali ye karte fo ɲaamiŋ. Ali ye a sansaŋ ɲaamiŋ, ɲiŋ doo fanaŋ ali ye a ke wo ɲaama. Puru moo kana ali la karte suuɲaa noo. Bari ɲiŋ doolu karte suuɲaa dammaa wo le be i bulu. I faŋolu ye a loŋ ne Gambia diŋolu wolu maŋ i kanu. Moo miŋ ye a loŋ ko i maŋ i faŋ kanu, wo le faŋo dammaa be tara Adama Barrow nooma. Minnu maŋ i faŋ kanu, i maŋ Gambia kanu, i maŋ Gambia je. Wolu dammaa le be tara Adama nooma. Faŋ jawolu, wolu dammaa le be tara Adama nooma. Moo minnu ye a loŋ banku diŋ jawolu lemu, tilimbaloolu lemu i ti. I maŋ lafi i faŋo la, i maŋ i la dimbaalu kanu, wolu le be tara Adama Barrow support kaŋ. Because bankoo be ɲiŋ koleyaa miŋ to teŋ, bankoo be ɲiŋ haaloo miŋ ɲaama bii. Moo wo moo ye i la dimbaa kanu, wo te bula la Adama nooma. Moo wo moo ye i la dimbaa sola, wo te bula la Adama nooma. Sadaa daanilaalu, wolu le be bula la Adama nooma. Minnu buka i la dimbaalu balundi noo i fayi, wolu dammaa le be bula la Adama nooma. Bari niŋ wo nte Gambia be ɲiŋ haaloo miŋ ɲaama bii, koleyaa miŋ ɲaama, moo kiliŋ maŋ ɲaŋ na bula la Adama Barrow nooma, i ko ka a support. Maani bootoo ka saŋ miŋ na, m bee le ye a loŋ. Dapansoo ite ka miŋ bondi ka taa Ndugala puru i ye tabiri kendoo ke noo, m bee le ye wo loŋ. A dooyaariŋo dalasi 300 le mu. Puru i ye tabiroo ke noo fanaŋ, miŋ si fisa. A dooyaariŋo dalasi 300. Dalasi 300 karoo kono, mu jaŋ ne. Niŋ i ye a calculer, a loŋ ko wuli 9 faŋ, wuli 9 boyita wo to le. Dapansoo dammaa naata 300 le mu. 300 niŋ wo le mu. A dooyaata ɲaa wo ɲaa wuli 9 wo boyita jee le. Dindiŋo na lunch maŋ naa. Musoo la haaju doolu maŋ naa, ite faŋo la haaju doolu maŋ naa. Dalasi wuli 20 wo, i be wo landi la dimbaa la kuwo dammaa kunna. A dooyaata ɲaa wo ɲaa, a dooyaata ɲaa wo ɲaa. Haa. Wo wuli 15. A dooyaata ɲaa wo ɲaa, n ka wo le fo de. Yoo, saayiŋ moo miŋ ye a loŋ ko ite be wo ɲaama, ite ka joo jelu la karafaa? Niŋ a tara ite hakkiloo bee fata wo bala. Ite mu hadamadiŋo le ti. Ɲiŋ mu balafaa le ti. Ite mu hadamadiŋo le ti, i hakkiloo bee fata wo bala. Bankoo be ɲiŋ koleyaa miŋ ɲaama, ite ye wo loŋ ne, a maŋ ite kaara. Hani i be Adama Barrow nooma, a ka kodoo dii i la ɲaa wo ɲaa, bari ite ye a loŋ ne bankoo be haaloo miŋ ɲaama. I ɲaa fatoo maŋ teyi, i tulu huwo maŋ teyi. Bankoo be haaloo miŋ ɲaama, ite ye wo loŋ ne. Ka taa i faŋ bulandi Adama Barrow nooma. Bankoo be haaloo miŋ ɲaama, i ye wo loŋ ne. A maŋ i kumpa. N ko maŋ ke caahaani kuu ti de. Haa, n be ɲiŋ yitandi la ali la ko, moo wo moo niŋ ntolu ŋa a taa ka a ke polling agent ti, ŋa moo fula bula le koteke kulloo kono puru wolu fanaŋ koroosi. A maŋ ke mallee la de. Bari i ye a loŋ kodoo mu seetaanoo le ti. Anduŋ ɲiŋ moolu kodoo le be i bulu, i lafita puru ka bankoo tiɲaa la. Puru ka moolu saŋ. IEC wo be i buloo kono le already. Bari IEC, ntolu fanaŋ be pareeriŋ wolu fanaŋ kamma le. Ko kana Gambiyaŋ ka jahali, ali taa ali ye ali la karitewo fayi. Anduŋ ali kana soŋ, alifaa wo alifaa, niŋ a tara ite mu alifaa mukallafoo le ti, alifaa kendoo le ti. Biriŋ i bota Yankuba Dabo nomination dulaa, waraŋ i bota Talib nomination dulaa, waraŋ i bota Rohey Malick Lowe nomination dulaa, waraŋ i bota ɲiŋ doolu bee nomination dulaa. Taa i la suwo kono, i la dimbaalu bee kumandi, i ye i bee la register taa, i ye a maabo. Ite alifaa, a ye tara i buloo kono fo karte fayi luŋ. Gambiyanoolu, ali n na ɲiŋ audio janjaŋ de. Alifaa wo alifaa, niŋ a tara alifaa mukallafoo le mu ti, i timmata le. I la alifaayaa nakita le. I la dimbaalu bee la voters card taa, i ye a maabo. A ye tara maaboriŋ i buloo kono. Kunuŋ ŋa a moyi le Yankuba Dabo la fenke dulaa to, i ko doo le ka a la voters card fili. N ko i ye muŋ na naŋ wo ka taa wo dulaa to, muŋ daliili le kamma? Alamaa a ye a je kiilaa horomoo to, bari a niŋ a maŋ ɲaŋ na taa la jee. Wo le ye a tinna a beteyaata le ali ye ali la voters cardolu maabo. Because ɲiŋ moolu fanaŋ be tara la jee le, i be ali la kalifoolu suuɲaa la, i be ali la mobileolu suuɲaa la, i be ali la fonkoolu suuɲaa la. N ko i ye ko ɲinnu mu suŋo, hani moo faŋo niŋ i ye a soto i si a suuɲaa. Hani moo niŋ i ye a soto i si a suuɲaa, itolu doroŋ ne daa kiliŋ ka kuma 15 fo waati kiliŋ. Ŋa a miira duusaanoo ko be dulaa bee le taa la. Kunuŋ ŋa a moyi diyaamoo la, a ka a fo, haa, niŋ karte fawo bota a la le, m bi naa kuuroo ke la. Niŋ i maŋ dookuwo noo, ite ɲanta bo la jee le. I ka Barrow neenee teŋ ne. No, moo buka Barrow neenee. Saayiŋ nte faŋo laata, moo buka Barrow neenee. Barrow faŋo le faŋo ka a faŋ neenee. Because ŋa a moyi le President Barrow ko, a ko State House, i ye siisee kiloolu le tee wo dulaa to. I faŋo ko jumaa le be a tee la State House? Wo to State House, Barrow, ite faŋo ɲanta a loŋ na ko security te i bulu. Security hani kiliŋ, a te i bulu. Yeah, State House wo le to ɲanta secure la Gambia bee ti. Gambia dulaa bee, State House le ɲanta secure la a bee ti. Je, wo moolu ka naa jee, fo wolu ka siisee kiloo tee State House. Woto yaari ite niŋ i la dimbaalu maŋ secure? President Barrow, n ko i ye ne ko, i maŋ ke diyaamulaa ti. Kana soŋ moolu ye i diyaamundi, because niŋ i diyaamuta a buka beteyaa. Niŋ i ye a fo daa wo daa a buka beteyaa, a bee ka tiɲaa le. Siisee kiloo i be wo tee la ite ɲaato, State House, ite naa wuli i ye tambi wo siisee kiloo la, i la security le. Muŋ na neemee be i faliŋ? Moo faŋo maŋ ɲaŋ na wo kumoo moyi la. Bari Gambia, ali faŋolu ye, ali bo siinoo la, ali ye wuli. Ali wuli. Ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Ali baadimmaa le mu Bamba Serigne Mass Kadimu Rasul. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Tara baluuriŋ feŋ na, moo meŋ ite maŋ tara baluuriŋ feŋ na fo falintoo. Moolu le be kari la falintoo sika la i ka a dii ite la. Ite ka i la baluwo taamandi wo le la. Niŋ moolu ye i kii ko i taa jii buusoo saŋ, i ye 20 dalasi dii i la, doo fanaŋ ye 20 dalasi dii i la, doo ye 30 dalasi dii i la, no. I ka taa i la dimbaalu balundi wo le la. A ɲoŋ fuurindiyaa te keriŋ. Niŋ i ye dookuwo dii i la duŋ, janniŋ i be wo falintoolu dii la i la, niŋ mansakundaa ye dookuu dulaa create, atolu fondinkewolu bee ye dookuwo soto Gambia. Ŋa a miira ɲiŋ ne ɲanta ke la ali la miirali kuwolu ti. A maŋ ɲaŋ na ke la ko ite ɲanta tara la moolu ye kiilaariyaa, ite ɲanta tara la moolu ye falintoo domoo dammaa la. N ko, Gambia fondinkewolu, ali bee bo NPP. Ali la saama, wo ɲanta ali miira la baake. Ali la saama. Niŋ moo ka falintoo dii i la, janniŋ a be falintoo dii la i la, niŋ a tara karifaa joo i ka a dii i fanaŋ na, karifaa wo karifaa i fanaŋ ka i la joo soto. Baa, wo te i nafaa la baa, i la dimbaalu nafaa, i ye i diŋolu la saama plan baŋ? Bari ali ka bula ɲinnu mennu nooma, niŋ i ye dalasi 50 dii i la, a loŋ ko wuli 2 le tuta itolu la jiboo kono. So ite be baluu la wo le, a ka munta ite be i la baluwo ke la wo le. Ali sii, ali ye ali faŋ kanu Gambia. Ali sii, ali ye ali faŋ kanu. Kunuŋ ŋa n baadiŋ fuloolu je le Basse, mennu bota naŋ all the way from Jimara, ka naa bambu Foday Danjo kooma. N be ali tentu la, n be ali jayi la. Miɗo salmini onon fof. Miɗo duwanoo. N be duwaa la ali ye. N ko, ali ŋa tribe bondi jee. Ŋa sulaalu fanaŋ je le, fintita naŋ Talib Bensouda, i be a faasaa kaŋ. Ali ɲanta a loŋ na le ko UDP, UDP mu diversity le ti. UDP mu partiyo, Gambia diŋo bee la partiyo ti. Baaba ye a bee koyindi le de, Ba Ousainou. A ko niŋ a si a faŋ ke noo, a si a faŋ teleŋ noo, teleŋ, teleŋ, teleŋ na wo de, a be tara la ɲiŋ tundoolu bee la. Bari moo meŋ ye duwaa soto i ti, i niŋ wo la kuwo te kiliŋ noo la. Alifaa, duwaa le be ntolu kaŋ. Atolu mennu ko ali maŋ lafi Old Pa la, ali daa te keebaariŋ kuu to. Atolu le tenteŋ wo la doroŋ. Ntolu de, alifaa, duwaa le be n. Alamaa Ala ye n bee deemaa kiilaa horomoo to. N naata le doroŋ bii, n maŋ naa mee la, n maŋ naa feŋ wo feŋ na. N naata le doroŋ puru ka moolu tentu ka i jayi, moolu ye baaroolu mennu ke. Ka a fo ali ye ko, ali la baaroo ye n ɲaabo le. N sewoota, n kontaanta, n be Ala daani la puru Mansa Tallaa si ali joo. Atolu mennu ye a loŋ ko ali maŋ hani butuutoo moo maŋ a dii ali la, ali faŋolu le ye ali la paasoo joo. Atolu le mu banku diŋ kendoo ti. Ali ɲoŋo te Gambia. Mennu faŋolu ye fansuŋ paasoolu joo, i bulata motoolu la, i gelegelelu taa, i bulata i la, i naata maadee i faŋolu la bankudiŋyaa ɲantoo puru ka a taamandi. Atolu le mu banku diŋ kendoo ti. Kaatu ɲiŋ ne mu ite maarii la kaŋo ti, ɲiŋ ne mu i la semboo ti. I la wo semboo, moo maŋ ɲaŋ na a fo la ite ye i ɲanta a ke la ɲaameŋ. Atolu ɲoŋ patriotic Gambianolu te keriŋ. Bari m be a fo la ali ye de. Ali kana Ahmad Jite underrate. Atolu Gambiankoolu, ali kana Ahmad Jite underrate. Ahmad Jite, moo doolu be tara la a kooma, wolu ti naa a la nomination dulaa to. I ye a loŋ doolu loota independent. Wolu la supportersolu mu silent supportersolu le ti. Mennu be i kooma, ali te wolu je la. Ali si wo loŋ jee. Wolu ti naa maa be i la nomination dulaa to, because wolu be i la palaasoolu le kanta kaŋ. N ka meŋ fo ali ye, ali ali tuloo tu n na kumoo to. Mennu be Amadu Jite faasaa la, i be palaasoolu le kanta kaŋ. I te finti la de. I be tara la maaboriŋ ne. Niŋ karte fawo siita, ite ye a joloŋ Amadu Jite la boxoo kono, NPP nkoolu. So, ali kana a fo ko Amadu Jite la moolu ŋa i je le, i maŋ siyaa. Hani de, ali kana Amadu underrate. NPP farata fula le ti West Coast. So, niŋ ali maŋ moyi jee Amadu Jite la nomination dulaa to, ali a loŋ ko wo te haaɲi la naa la jee. Bari niŋ a taata a dunta buutoo kono, bayiri a loŋ ko wo to mu kulloo le ti. Wo tuma le Sidi, n ko Sidi faŋo ye a loŋ ne, Sidi, moo meŋ be motoo kono, i ka i jiyaa ka a fo i ka n na moolu le batu. I faŋo ɲanta a loŋ na le ko. Oh, oi. Baadiŋolu, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Ali kana independentolu underrate de. Ali kana i underrate. Anduŋ moolu fanaŋ na siyaa kana a tinna ali ye a miira ko, a banta le, n gaɲeeta le. Hani de, n maŋ gaɲee foloo. Daamante karitewo maŋ konti. Ali taa ali ye ali la karitewolu fayi. Ali taa ali ye ali la karitewolu fayi. Niŋ ali ye ali la karitewolu fayi, a pareeta, ali ye taa sii suwo kono, ali ye ali la counting agentsolu niŋ ali la polling agentsolu bula. N fanaŋ ŋa moolu le bula puru ka wolu fanaŋ koroosi. Haa, ɲiŋ kuwo maŋ ke caahaani kuu ti. N te ɲiŋ diyaamoo kumfaa noo la, n maŋ n diŋolu kontoŋ mennu be Fooɲi. Ali ye n kaŋo jaŋayandi baake, Salina la moolu. Ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Wallahi, ali la diyaamu kaŋo dunta n baloo la, biriŋ ali be nuŋ Birikama, Yankuba la benduŋ dulaa. Wallahi, n kontaanita ali la kuwo la baake. N seewoota fo seewoo danta daameŋ. Ali lamoyi le. Ala baraka, ala baraka. Bari ali be Kodoma kijoo bula le de, ali be Adama Barrow kijoo bula le de. Wa alaikum salam. Naam, naam, naam. Fooɲi Berete. Biriŋ soomita fo Berefeti, ŋa ali kontoŋ. Surtout Sinjaŋ, ŋa ali kontoŋ. Ala, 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 nte Gambia, ali jooraŋo te nte bulu. Ali jooraŋo te n bulu, hani doŋ, hani siiɲaa kiliŋ, ali jooraŋo te n bulu. Wallahi, Ala doroŋ ne si ali joo noo. N be daameŋ fo seewoo le. Nte kontaanita le fo, ŋa a miira nte le kontaanita hani Yankuba faŋo. Nte le kontaanita hani Talib Bensouda faŋo. Nte le kontaanita hani Rohey Malick Lowe faŋo. Nte le kontaanita Landing Sanneh. Jaarankoolu, ŋa Honorable Bafay Saidykhan moyi le, alhamdulillah. Billahi, a tooɲaa la n na chairmanoo Fofana Wandi Fa. I niŋ i la moolu, ali a Jaarankoolu, a daani Kiyankoolu, atolu jusoo bota le. Ŋa moyi le ali be Bajinka denkiloo la, la Kiyaŋ niŋ Jaara. Bari, tooɲaa, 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 no, a duuta le. Ŋa Badibunkoolu fanaŋ je. Badibunkoolu ye Mamadou Lamin Ay Bojang dandaŋ, i niŋ wuuroo ka kere wani waliŋ. CRR fanaŋ mamanta. N kumata tooɲaa, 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 ŋa n kuwo basee. N ko i ko kunuŋ wo kay, kunuŋ, UDP ali ye n ke totoo le. N ka jompin, jompin ne, n be podiŋ, podiŋ na dulaalu to taariŋ, n be podiŋ, podiŋ na. Fo programoolu banta jaraŋ. N niŋ moolu janjanta ɲoo la le. Fo seewoo de. N ko a ye fo seewoo, seewoo. I ye a loŋ keebaa niŋ a seewoota, waatoo doo be i ka lada tamboo ke le. I ka a fo i be doŋ na le. Kunuŋ maaɲaa doolu be keeriŋ, fo n ka n siŋo jiijaa. Ŋa Ramu Sabally ɲoolu je le, aniŋ Baama Aji Yaabu Ndaw Jee Yaabu. Ŋa a je biriŋ n jiijaata, n kumata maa dimo. Ŋa Momodou Sabally fanaŋ je, a jiijaata luwo kono. Momodou Sabally, biriŋ ate dunta a ye n na luwo tee, a ye n na luwo, a ye a janjaŋ. Wallahi. No, bari kunuŋ, kunuŋ ali seewoota, kunuŋ ali ye moolu seewondi, ali ye moolu seewondi. Alamaa Ala ye ali joo, Gambiyankoolu, Alamaa Ala ye ali joo. Moo maŋ feŋ wo feŋ dii ali la. I maŋ taa ali nooma ka enveloppe dii ali la, i maŋ taa ali nooma ka kodi bootoolu dii ali la. Atolu moo jamaa be jee, ali bee ye ali fansuŋ paasoo le joo ka naa maabee ɲiŋ dulaa to. Wo le mu banku diiyaa ti. Wo le mu bankoo kanoo ti. Haa. Moo wo moo niŋ i ka kodoo le dii i la, i ka taa maabee meeting dulaa to, ite maŋ i la bankoo kanu. Parce que moo maŋ ɲaŋ na feŋ dii i la. Jata, i niŋ baala. A be ɲaadii? Alhamdulillah. Ala ye a loŋ. Moo wo moo niŋ bankoo diŋo le mu i ti, i ka kodoo dii ite la puru i ye i la banku diiyaa ɲantoo taamandi, ite maŋ ke patriotic Gambian ti. Because niŋ i mu patriot, niŋ i ye i la bankoo kanu, i mu banku diŋ kendoo ti, i maŋ ɲaŋ na tara la hameeriŋ moo ka kodoo dii i la puru ite la bankoo la taaɲaatoo, ite ye wo decisionoo ke. Banku diŋ wo banku diŋ, moo wo moo ka tara i baluu kaŋ kodoo la, i ka kodoo le dii ite la, wo le be ɲanta a tinna la ite ye karteo fayi moo ye, ite maŋ ke patriotic Gambian ti. Ali UDP juubee, ali GDC juubee, Mama Kandeh, m be i tentu la baake, m be i jayi la, i niŋ i la moolu. M be MC Cham tentu la, m be a jayi la, m be Nene Freda Gomez tentu la, m be a jayi la. Fatou Sarr ɲolu, m be ali bee le tentu kaŋ. Nte moo bee too fo noo la. Gambiyanoolu mennu faŋolu ye a loŋ ko i ye tewo siti, i funtita naŋ ka Talibou faasaa. Hani i maŋ tara UDP, m be ali tentu la, m be ali jayi la. Mennu funtita naŋ ka Yankuba Dabo faasaa, hani ali maŋ tara UDP, m be ali tentu la, m be ali jayi la. Mennu funtita naŋ ka Landing Sanneh faasaa, LRR nkoolu, mennu maŋ tara UDP, surtout mennu maŋ tara UDP, m be ali tentu la, m be ali jayi la. M baadiŋolu mennu fanaŋ funtita naŋ Basse, ka Honorable Foday Danjo ka a faasaa, hani mennu maŋ tara UDP, m be ali tentu la, m be ali jayi la. CRR North, CRR South wo ɲoŋ. Mamadou Lamin I Bojang wo ɲoŋ. Kerewan, ŋa ali tentu. Ŋa ali tentu. Banku diiyaa mu wo le ti. Banku diiyaa i ka a juubee le. Moo kendoo hani niŋ a maŋ tara parti kiliŋ, niŋ a loota puru a be dookuwo la bankoo ye, i fintita naŋ i ko ɲiŋ de, nte niŋ a maŋ tara parti kiliŋ, bari nte be a faasaa la le. Ite le mu patriotic Gambian ti, ite le mu banku diŋ kendoo ti. I ka banku diŋ kendeyaa loŋ wo le la. Anduŋ ali ka bori meŋ ma, ali ka duŋ wo le kono. Because i ye a loŋ, ali ye a je le Yaya Jammeh la maraloo kono, biriŋ Yaya Jammeh bota jee, m maŋ kuu doolu loŋ. Mennu be dookuwo la APRC, a la konoto, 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 wolu le naata sii TRRC, i ye a bee waɲati, i ye bootoolu bee wura. Feŋ wo feŋ be jee, i ye a bee fo, Gambia bee le tuloo ye a moyi. Ali fanaŋ ɲanta ɲiŋ loŋ na le jee ko, niŋ atolu fanaŋ bota jee, meŋ wo meŋ keta wo bankoo kaŋ, duuma wo, santo la wo, konoto wo, hani kaburoo kono, a bee be finti la le, i be moolu je la i be finti la le, i be a fo la ko, ntolu le ŋa ɲiŋ ke, ntolu le ŋa ɲiŋ ke, ntolu le ŋa ɲiŋ ke. Koni, munna ali fanaŋ, ali malu ali diŋolu ye, hani ali maŋ malu ali faŋolu ye, ali malu ali diŋolu la saama la, puru i ye naa sii saama, i ye wo kumakaŋolu sayinkaŋ. Atolu mennu be NPP, ali kana a fo ko nte maŋ ɲiŋ loŋ nuŋ de. Nte balafaa la ali ye de. Ali kana a fo n maŋ ɲiŋ loŋ nuŋ de. N ka a fo ali ye meŋ ko, ɲiŋ kafoo mu tapalewolu le ti. I ye a loo ɲiŋ ne kamma i ko, itolu fanaŋ meeta bataariŋ de, itolu la time le mu puru ka enjoy. Fo bankoo la naafuloo ɲanta ke la wo le ɲaama baŋ? Bii nte maŋ naa diyaamu baa la de, n naata puru ka ali tentu. Ka Gambia diŋolu tentu, n seewoota baake. N seewoota. West Coast nkoolu, ala baraka. West Coast nkoolu, ala baraka. Bari KMC nkoolu, ala baraka. Bari Banjulu nkoolu, ala baraka. Biriŋ ŋa Baaba je, a naata Manjai biro. Fo m balatiyo borita. Ŋa Rohey Malick Lowe je, anduŋ i ye ɲinnu bee je, i bee moo kuluuriŋ. Yankuba Dabo, i nanamaa samba nomination dulaa, a ye i laa baamaa koto foloo, wo duwaata a ye. A bota wo to, a taata Mama yaa, wo fanaŋ duwaata a ye. A taata Talib Ahmed Bensouda, a taata baamaa yaa, a duwaata a ye. NPP, fo atolu, ali baamaa ɲolu faata le baŋ? Niŋ a tara UDP le foloo ye ɲiŋ ke. Ali be NPP je le, bee be bula la wo système kiliŋo le nooma. Bari hani, i maŋ wo kuu loŋ, ntolu ŋa Alifaa buuɲaa le loŋ. Mennu ka a fo ko Old Pa, ntolu ko ali ye ko niŋ ali maŋ lafi ali la Old Pa la, ali i dii ntolu la. Ntolu be i taa la le. Ntolu be Keba kuwo le to. Old Pa kuwo, ntolu be wo le to. Anduŋ m be faa la wo Old Pa kuwo le to. Because ntolu fanaŋ niŋ Ala ye n siimaayaa m be ke la Old Pa ti le. Rohey Malick Lowe, a taata le a ɲoyita kumbaliŋ fuloo la, a baamaa kota a buloo laa a ye. A ko a ye naa duwaa n ɲe. Anduŋ atolu lonnaalu mennu be NPP, itolu le mennu ka kawandoo ke, i ko itolu be NPP le, mennu ka kawandoo ke, i ko be NPP. Itolu faŋolu le ko, wa qiila ko aljannatu tahta aqdami ummahatikum. Landing Sanneh wo ɲoŋ. N na chairman CRR, Sow wo ɲoŋ. A too duŋ, Mamadou Lamin Ay Bojang wo ɲoŋ. N bee taata i wuluulaalu le yaa. I duwaalu ɲini jee. Hani i la alifaalu te baluuriŋ ɲaa wo ɲaa, i la alifaalu niŋ mennu mu, waraŋ i la alifaalu, mennu be i la alifaalu la siiraŋo kaŋ, i taata wolu le wala i duwaata i ye. N ko ali ye ne ko, duwaa ye feŋ meŋ loo, hani danka jawoo faŋo buka a boyi noo de. Duwaa soobewo, a ye meŋ loo, danka jawoo faŋo buka a boyi noo. N seewoota baake, n kontaanita baake. Bari jeloo naata n muta. Jeloo meŋ ye a loŋ ko n jeleta le fo m maŋ a loŋ m be ke la ɲaameŋ. I ko IEC la officialoo ka buloo duŋ Talib bulu ɲaameŋ. Wo ye wo yitandi le ko wo maŋ tara, Barrow ɲanta wo bayi la le. Wo be UDP le. Lamin Jatta, n teeri. Oh. Boy, m buka ite je le, m buka ite je le. Lamin Jatta. M buka i je le, ke baroolu je le. Lamin Jatta ko, Lamin Jatta wo confuse labaŋ ka a fo journalist o ye ko ite faŋo maŋ kartoo fayi. A loŋ ɲaadii le? Fo a loŋ do faŋ fo ka kartoo fayi West Coast le baŋ? I ye a loŋ ŋa a fo ali ye ne. Anduŋ i be naa muŋ ne ke la? I be naa feeroo le kata la ka a fo ka Lamin Jatta bayi. Haa. I be naa feeroo le ke la ka a fo ka Unda Ɲaŋ bayi. Haa. A ka munta niŋ atolu maŋ a soto doroŋ, ali la ɲaatonkoolu wolu ɲanta bo la jee. Atolu mennu faŋolu duŋ ka a fo ali ŋa i bayi, atolu ye muŋ ne ke? Parti kono moo bee ɲanta a niyo ke la le. I ye a loŋ kono. Oh. Wait, wait. Kono, ali ye a enjoy, bari nte ŋa a enjoy le, labaŋ kita. Labaŋ faŋo n na enjoymentoo tambita a la, because nte bota, n ka dulaalu juubee le, n ka sawu sawu ne ko toto. N be bo la dulaa doo, n bi taa dulaa doo, n be bo la dulaa doo, n bi taa dulaa doo. N bota jee, i ka a miira moolu ko n ɲe ko i taata NPP forumoo to baŋ? N taata NPP forumoo to, no, UDP, ali ɲanta laa la duŋ NPP la forumoo to. Jeloo, i ka jele le fo m maŋ a loŋ m be ke la ɲaameŋ. I doolu faŋolu ko, i ko IEC la officialoo meŋ be West Coast, wo be UDP le, because wo ka buloo dii Talib la ɲaameŋ. A maŋ buloo dii Bakary Badji. I ka ɲiŋ wo, a ka buloo faŋo dii Talib la ɲaameŋ, i si a loŋ ko ɲiŋ be UDP le, Barrow ɲanta a fayi la. I ye a loŋ ŋa a fo ali ye ne. Ka a bayi, wo ka kafoo tee le. Anduŋ ite ka wo doroŋ ne moyi, i ka wo doroŋ, hani duusaanoo ŋa a moyi le ko, niŋ kartoo faŋo bota a la, fo i ye kuwolu dadaa kuu, moolu mennu maŋ a noo, i ye wolu bondi jee. Ŋa a bondi ka kafoo tee le. Ŋa a bondi. Ala wo Maarii, Alamaa le ye ɲoo bondi. Ntolu ka wo le duwaa de. Ntolu, n ka wo le duwaa, n ko ali ye ne ko ali la kafoo maŋ tara looriŋ tooɲaa kaŋ. Wallaahi, moo wo moo mu misilime diŋo ti, anduŋ i ye Alkuraanoo le karaŋ, waraŋ hani i maŋ Alkuraanoo karaŋ, i ye takuwaa soto le. Bi iznillah, Ala la deemaaroo to. Niŋ i ye koroosiroo ke, moo maŋ ɲaŋ na a fo la i ye. Ɲaa buka dunoo ke de. Bari kuŋo si feŋ wo feŋ dunu noo, niŋ ɲaa ye wo je, a ka wo suutee le. Atolu Gambiyankoolu, a koyita ali bee ma le ko Alieu Momar Njie ye Gambiya diŋolu tapaleyaa le. I ye a loŋ atolu piifinkoolu le ka loo, ali ko Bamba ye wuli yaa le fo, a ko Barrow be boyi la le, a fele Barrow gaɲeeta. Bari wallaahi, Allahu subhanahu wa taala alam. Mansa Talla, ate le ye a loŋ. Haa. Bari n ko ali ye a moyi le. Ali ka NPP la top brassolu moyi le, think tank alifaalu. I ko niŋ a ye a tara Ousainou gaɲeeta nuŋ, itolu bi taa kasoo la. I ko i bi taa kasoo la daliiloo meŋ na, itolu le ye a loŋ de. Kaatu moo meŋ maŋ kuu ke, tana maŋ ɲaŋ na tara la i la bankoo kaŋ. Bankoo la luwaa le ye wo le. A ko you are innocent until proven guilty. Tana wo tana te i la, fo niŋ a ye a tara tuumiroo meŋ i ye a laa i kaŋ, luwaa ye a landi ko wo tuumiroo tooɲaayaata le. Wo tuma le i guilty ta, wo tuma le i boyita. Bari daamante wo maŋ ke tus tafas, a maŋ ɲaŋ na ke la i la wo bankoo kaŋ, i wuluuta bankoo meŋ kaŋ. Bari seefoolu, alikaaloolu, gofanoolu, n ko, ŋa a miira m bee le ka a fo ko ali ali daa bondi karte faŋo. Ŋa a miira a maŋ mee baroo la sii waatoo, m bee le ka wo fo nuŋ. Seefoolu niŋ alikaaloolu ye i daa bondi karte fayoo. Muŋ ne ye ali murundi naŋ? Ali si a loŋ ko mansakundaa dewunta le, fo i ye naa i ye ali ke jooraŋo ti. Ali ali daa bondi karte fawo to. Niŋ ali maŋ ali daa bondi karte fawo to, niŋ ntolu siita, m be ali tolu seefoolu bee le kiliŋ kiliŋ naa bondi la. UDP-nkoolu, ali m batu ŋa diyaamu de. Because ali ka meŋ ke a maŋ feeyaa. Atolu marata UDP niŋ NPP niŋ NRP niŋ GPP niŋ ka moolu bee la. Ali marata moolu bee la. Atolu maŋ ɲaŋ na tara la partiyo to. Atolu mu traditional rulers le ti. Ŋa ɲiŋ ne fo, ɲiŋ ne, ŋa Yaya Jammeh kele ɲiŋ ne la. Silaŋ ŋa Yaya Jammeh kele meŋ na, wo bee be muru la naŋ bankoo kaŋ ɲaadii le? I ye a loŋ fo ali maŋ a loŋ ko, ali ka ɲiŋ meŋ ke, wo le ka banku diŋolu dimi? Niŋ ali lafita puru Gambia diŋolu ye ali kanu, ali bankoo la rankeesoo be ali bulu, ali taa ali ye dookuwo ke. Ali tapaleyaa bula, ali taa dookuwo la. Niŋ ali ye dookuwo ke, moolu be ali kanu la. Fo ate la miira Gambia diŋolu, wolu ka i ɲaa fuu kaanoo le, kaanoo, guwana. Moo bee be jeeroo ke kaŋ ne. I be i la biroolu to le, i be wuuru la i faŋ ti, haa, hani moolu faŋolu ye crowd renting ne ke, i ye crowd renting ne. Anduŋ ŋa a fo ali ye ne de kunuŋ, n ko ali ye ko, kunuŋ koo, n ko ali ye ko, ali la luŋo le mu kunuŋ koo ti. Niŋ n fanaŋ na luŋo siita, dimaasoo, Ala ye wo ke ali la luŋo le ti. Bari niŋ n na luŋo siita teneŋ luŋ, dukare ali kana a fo ko n na crowd bota Uganda le. Ŋa ali maa nene. Bari ali maŋ i deyi noo, ali maŋ sii noo, ali maŋ tenkuŋ noo. I la forumoo to i be a fo la ko, Musa, ali be daameŋ, doolu discourage ta le, dukare ali kana discourage. Doolu discourage ta, dukare kana discourage. Ko, discourage ti jee, discourage baliyaa ti jee. Gambiyankoolu maŋ lafi ali la.